Arahato Dhammadambuddhata Napo Tata Bhagavato Arahato Dhammadambuddhata Namo Tata Bhagavato Arahato Dhammadambuddhata Buddham Dharanam Gassami Dhammam Dharanam Gassami Sangham Dharanam Gassami Dudiyambi Buddham Dharanam Gassami Dudiyambi Dhammam Dharanam Gassami Dudiyambi Sangham Dharanam Gassami Tadiyambi Buddham Dharanam Gassami Tadiyambi Dhammam Dharanam Gassami Tadiyambi Sangham Dharanam Gassami Pandi Shimya Paya Mayam Pyaribhido Dudi Athinga Dambana Gattam Shippado Dila Romya Go Tamadiyami Kaunzwa Kanyu Saudi Java Ishimbaya Dini Samyana Nya Nase Akanshi Pisibai Ne ပစ္စည်းရဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှင်းပြထားပါတယ်။မူရင်းပါဠိကပစ္စယမြန်မာကရပဲလက်ကိုညနဲ့ပြောင်းနေရှိတော့ဒါပစ္စည်းလို့ခေါ်လိုက်။ပစ္စည်းကဆံရအကျိုးတွေအကြောင်းတရား။ပစ္စယုပ္ပန္နကိုမြန်မာပစ္စယုပ္ပန်လို့ခေါ်လိုက်တယ်။အကြောင်းတရားကြောင့်ဖြစ်တဲ့အကျိုးတရားလွယ်လွယ်မှတ်ရင်ပစ္စည်းဆိုတာအကြောင်းတရားပဲ။ ပစ္စုပန်ဆိုအကျိုးတရားအဲ့တော့ပစ္စည်းတရားကပစ္စုပန်တရားကိုကျေးဇူးပြုတယ်အကျိုးပြုတယ်ဆိုတဲ့ဟာနော်ဘယ်လိုလဲလို့မေးရင်တဲ့ဒီမှာတက်မဖြစ်သေးတဲ့ပစ္စုပန်အကျိုးတွေကိုဖြစ်စေတယ်နှစ်ဖြစ်ပြီးတဲ့ပစ္စုပန်အကျိုးတရားတွေတိတ္တခိုင်မြဲအောင်ထောက်ပပေးတယ်တဲ့အဲ့ဒါလို့ဤနှမျိုးနဲ့ကျေးဇူးပြုပါတယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ အကြောင်းကျိုးကျေးဇူးပြုနည်းမြတ်စွာဘုရားနှမျိုးဟောပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပန်နည်းနဲ့စာမျက်နှာ227ကပဋ္ဌာန်းနည်းအဲ့တော့နည်းနှမျိုးကနေ့ဆရာတို့သင်ကြားရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီစာမျက်နှာ227အလယ်ကပရိစ္ဆသမုပ္ပန်နည်းဆရာတို့စပါမယ်ဤနည်းသည်အကြောင်းပစ္စည်းတရားကိုအစွဲပြု၍အကျိုးပစ္စုပန်တရားတို့ ဖြစ်ပေါ်လာပုံကိုပြတဲ့ဤဖြစ်ပါတယ်တဲ့ပဋိစ္စအကြောင်းပစ္စည်းတရားအစွဲပြုပြီးတော့သမုပ္ပနော်သမုပ္ပါဒဒါကသမုပ္ပလို့ခေါ်လိုက်တယ်အကျိုးပစ္စုပန်တရားတွေဖြစ်လာပုံတဲ့အဲ့တော့ဒီမှာတော့အကြောင်းကျိုး27ချက်ဘုရားဟောပါတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းကျိုး27နဲ့ပဲတရဝါရီအလုံးသံနေရာကျင်လည်နေတာကိုရှင်းပြသွားပါတယ် နံပါတ်1ကတော့အဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရเนาะအဲ့တော့ဓာတ်ရိုက်အတိပ္ပယ်ပြန်ရင်အဝိဇ္ဇာကိုအကြောင်းပြုပြီးသင်္ခါရဖြစ်လာတယ်เนาะအဲ့တော့အဝိဇ္ဇာကအကြောင်းတရားသင်္ခါရကအကျိုးတရားအဲ့တော့အဝိဇ္ဇာကပါလေအောက်မှာเนาะနည်းနည်းရှင်းပါတယ်တိထိုက်တာကိုမသိမသိထိုက်တာကိုသိတဲ့အဝိဇ္ဇာတဲ့ အဲ့တော့ဆရာတို့သိထိုက်တာကိုမှန်မှန်ကန်ကန်မသိဘူးเนาะမသိထိုက်တဲ့ဟာတွေကိုတော့အမှန်သိတယ်အဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာပဲတဲ့နောက်တော့ထပ်ပြီးတော့ရှင်းဥမာပါသင်္ခါရကိုလည်းဒီမှာပုံညာဘိသင်္ခါရအပုံညာဘိသင်္ခါရအာနင်္ဇာဘိသင်္ခါရဆိုပြီးတော့သင်္ခါရတရားသုံးမျိုးဖြစ်တယ်လို့တလူပြောတယ်ကဲအောက်မှာဆရာတို့ထပ်ရှင်းတာပါအဝိဇ္ဇာဆိုတာအပောင်းဝိဇ္ဇာအဆိုတာစကြင်ပဲဝိဇ္ဇာကညာ
ညာရဲ့စခြင်းပဲတရားကိုအဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်တယ်တဲ့တရားကိုယုံရင်အာဟုသို့စိတ်ဆက်နှပါးမှာရှင်တဲ့မောဟစေတသိက်ဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့ဒီမောဟအာဟုသို့တရားအားလုံးရဲ့ဘုံကျုပ်ပဲเนาะသူကခေါင်းဆောင်ကြီးပဲရှားတို့ဒီကစိတ်ပိုင်းတော့ရှားတို့เนาะဒီထောင်ပေးထားပါတယ်ဒီအာဟုသို့စိတ်ဆက်နှပါးလုံးမှာအဲ့ဒီမောဟအဝိဇ္ဇာပါပါတယ်အဲ့ဒီမောဟ ဒီမောဟအောက်ကရှားတို့ထပ်ပေးပါတယ်အမှန်တဘောကိုမသိအောင်အဝိဇ္ဇာဖုံးကွယ်ထားတဲ့အရေးကြီးတဲ့တရားရှစ်ဌာနရှိတယ်အဲ့ဒါဒုက္ခသစ္စာသမုဒယသစ္စာနိရောဓသစ္စာမဂ္ဂသစ္စာနော်သစ္စာ၄ပါးမသိအောင်ဖုံးတယ်အဲ့တော့ဒီသစ္စာ၄ပါးရှားတို့ကထိုးထွင်းသိရင်အရိယာတခါလေးဖြစ်တာနော်မဖြစ်အောင်အဝိဇ္ဇာကဖုံးတာ နောက်ကျန်တဲ့၄ဌာနပုပ္ပန္တကိုအတိတ်ခန္ဓာအာယရဏဓာအဖို့စုမနေ့တုန်းကရှားတို့ခန္ဓာအာယရဏဓာဆိုတာကယုတ်နံတရားတွေကိုနော်ခန္ဓာ၅ပုံဖွဲ့တယ်အာယရဏကတော့၁၂ပုံဖွဲ့တယ်ဓာတ်ကတော့၁၈ပုံဖွဲ့တယ်ဆရာတို့မနေ့ကပြောခဲ့တယ်အဲ့တော့အတိတ်ပုပ္ပန္တဆိုတာအဲ့ဒီအတိတ်ဘဝတွေ အတိတ်ဘဝတွေကအဲ့ဒီခန္ဓာအယရဏဓာတ်လို့အမည်ရတယ်ယုတ်နံတရားတွေရှားတို့မသိဘူးလွယ်လွယ်ပြောရင်တော့အတိတ်ဘဝတွေကိုရှားတို့မသိဘူးဒါပါပဲပြီးတော့နံပါတ်6အပ္ပန္တကိုအနာဂတ်ခန္ဓာအယရဏဓာတ်အဖို့စုမသိဘူးတဲ့အဲ့ဒါလေအနာဂတ်ဘဝတွေရှားတို့မသိဘူးနော်အတိတ်ကရှားတို့ဘဝတွေဖြစ်ခဲ့သလားမဖြစ်ခဲ့ဘူးလားဘယ်လိုဖြစ်ခဲ့သလဲသေပြီးရင်ဖြစ်အောင်မလားမဖြစ်ဘူးလားရှားတို့မသိ
Oharaga, O Namangaga, Pubantane, Namachoga, Apranta, to Pantarabe. Not Tane Apano, Tapite, the Pubanta, Pranta, Ko. Kanda Ayana, Daduye, she now a son of a re. At all, she, no Saru Yunan de Adi, she a son and now a son. She is sons of Ati Bobo, ya, now sons of Anaga Bobo, at a Bebowaga ni Diboa, Saru Gulare. Diboaga, they being a no Bebowa, Gumale Sura, non da Saru Madibu. Namashiga, Brisa the Muba, John Joe, Sanguin, Budi, Madio, era a yeji de Shitana Babe. No Saruga, Eri, Awiza, Moha Sura, are you yet the bomb, Madibu, do ye Chiganga? No, era ayunya the woman, so the paramatiari do Madida Babe. Well, the paramatiari Madido, Pinya diari of a shilo do a utara. No, the paramatiari Anisa Duca Anata, the Boshide, Surala Madibu. Madida dojablebe, Tisaliva Madibu of Ya, Duca Tisasari Madibu. Piro di Sisi de, the Alulubu Madideka, Kankan ye Jule Madibu. No, Biro Erigonga Biore Shitana Era Ajiji de Shitana Pshilu Siaru Vipadana Shuge Kama Eri Shitana Shinshin Li Ti Aung Shuarebya No, Shinshin Li Ti Duanya Viza Pungtalu Yadila E Era Pui Duabi Era Sen Viza Gua Duarabe No, Viza Du Pungzea Mishiro Du Pungnara Akung Pui Duabi Zen Era Viza Mishiro Bu Sigma A Viza Shin Duare A visa, shin, jane gilida, agung shinbe. Agung shin is when Sarua, menyam punyanda, yahanda, tipchita bobya. Gay, a visa, sure debate or gongong dibino, to a mohabe. Eri moha, gonga, yiji, the shitana, madi on punguere. Ten kara, sepido, shimbare. Ten kara, hudima, yukubawa. Go mu, no mu, same mu, yanhi. Now, Boa, do it, Joe, we bet you go, you see, Manda de Candiari, Chibari. I think Rasura, Lulu, and mine, Sidanabe. No, it was Sidana who can look all the loaded Dinkaras or let Candiari do a Piora Babe. It was Sharu, go, moon, no moon, same moves, Uraga. Go, ne, you loaded a moo, Daga, Kayaganu, Makola. Daria Kayagan was Zigan, Mano Gambabe, Agusharu, no Pu Lunire, Kandumbabo, Eri Kandumba Guleve, Gulose Kandi Guleve, da Tinkara Lucore,
အဲ့ဒီရှာတို့နော်ကုသိုလ်အကုသိုလ်လုပ်ပြီးရင်ကုသိုလ်ကံနေရှာတို့စိတ်အကျံအစင်မှာမကြမ်းဘူးလားအဲ့ဒါကိုလည်းပဲကံလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ရှာတို့အရင်ရှင်းပြပါတယ်ကုသိုလ်လုပ်တဲ့အချိန်မှာကုသိုလ်စိတ်ကလေးသိမ့်ချီဖြစ်တယ်အဲ့ဒီစိတ်တွေနဲ့ရှင်သွားတဲ့စေတနာကလေးသိမ့်ချီသူတို့ကအလုပ်ဖြစ်အောင်လုပ်တယ်ဒါကြောင့်သူတို့ကို နော်တဟဇာတကံအတူတကွဖြစ်သွားတဲ့ကံတယ်လို့နာမည်ပေးတယ်ပြီးတော့ဒီစိတ်စိတ်တဲ့အဲ့ဒီစေတနာတွေဖြစ်ပြီးတဲ့နဲ့ချုပ်တယ်ချုပ်တဲ့ခါမှာကံတတ္တိတွေစိတ်အစင်မှာခြံရစ်တယ်အဲ့ဒါကြတော့နာနဲ့ခဏိကကံသူကမျိုးစင်းနဲ့တူတာနော်မျိုးစင်းနဲ့စိတ်အစင်မှာကိမ့်ပြီးတော့အခွေရရရတယ်လို့အကျိုးပေးသွားတာနော်အကျိုးပေးသွားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီကံနှမျိုးလုံးကိုသင်္ခါရလို့မှတ်ပါ အဲ့တော့သင်္ခါရဆိုကံတရားပဲเนาะအဲ့တော့လူရင်းကတော့စေတနာကိုသူကညွှန်ပါတယ်အဲ့တော့တရားကိုဆရာတို့အောက်မတကာပေးတယ်เนาะဒီသင်္ခါရရဲ့တရားကိုတည်းပါတယ်လောကီကုသိုလ်စိတ်29ပါးနဲ့အကုသိုလ်စိတ်12ပါးတို့မှာရှင်တဲ့စေတနာ29ပါးပါပဲကဲဆရာတို့စိတ်ရှားတော့เนาะအမြဲတော့ကွာဆောင်းထားတာကောင်းပါတယ် ကံတတိရှိတာအကုသိုလ်နဲ့ကုသိုလ်စိတ်တွေပဲအကုသိုလ်တွေက29ပါးရှိတယ်နော်ကုသိုလ်တွေကဘယ်နှပါးရှိတော့မဟာကုသိုလ်လို့ခေါ်တဲ့ကာမကုသိုလ်က10ပါးရူပဝါစကုသိုလ်က9ပါးအရူပဝါစကုသိုလ်က4ပါးအဲ့ဒါ19ပါးပဲနော်ဒီ19ပါးလောကီစိတ်ထဲကကုသိုလ်ဖြစ်လို့လောကီကုသိုလ်စိတ်19ပါးလို့ဆရာတို့ခေါ်ပါတယ်လောကုတ္တရာကုသိုလ်ကတော့ကံတတိမရှိဘူး အဲ့တော့ဆရာတို့နော်ဒီအခုပြောတဲ့သင်္ခါရကတရားကိုကောက်တဲ့အခါဒီအကုသိုလ်7နှစ်ကုသိုလ်စိတ်19ဘောင်း29ပါးတော့စိတ်နဲ့ရှင်တဲ့စေတနာတွေပဲကဲဒါရပြီနော်ပြီးတော့အောက်ကတခါထပ်ပြီးတော့ဂုဏပြောတဲ့ပုံညာဘိသင်္ခါရတို့နဲ့သူတွဲပြမှာမဟာကုသိုလ်စိတ်8ပါးနဲ့ရူပါဝါစကုသိုလ်စိတ်9ပါးတို့မှာရှင်တဲ့စေတနာ13ပါးကို ပုညာဘိသင်္ခါရလို့ခေါ်တယ်ပုညာဆိုတာကုသိုလ်ပဲသင်္ခါအဘိသင်္ခါရဆိုတာကံနောက်ဘဝကိုစီမံနိုင်တဲ့အာကြီးတဲ့ကံလေအဲ့ဒါပုညာဘိသင်္ခါရလို့လည်းမှိုင်းကုသိုလ်ကံပေါ့ဗျာအဲ့တော့ဆရာတို့ပုညာဘိသင်္ခါရမှာနော်မဟာကုသိုလ်စိတ်8ပါးလည်းပါသွားတယ်ရူပါဝါစကုသိုလ်9ပါးလည်းပါသွားတယ် ပြီးတော့အာကုသိုလ်စိတ်19ပါးမှာရှင်တဲ့စေနာ12ပါးကိုတော့အပုညာဘိသင်္ခါရအာကုသိုလ်ကံဒီလို့ခေါ်ပါတယ်အာရူပဝါစစိတ်4ပါးနဲ့ရှင်တဲ့စေနာ4ပါးကိုတော့အာနင်္ဇာဘိသင်္ခါရအာနင်္ဇာဘိဆိုတာကအဲ့ဒါနော်မတုံ့လှုပ်ခိုင်မြဲတယ်အဲ့တော့အာရူပဇန်တွေကသူကနော်ဒီအတ္တမတိအာအကြီးဆုံးကို တမာတိအာသိကြီးတော့သူတို့ကတခါတည်းမတုံ့လှုပ်เนาะမလှုပ်မရှားပဲနဲ့တခိုင်မြဲပြီးတော့တည်တဲ့အတွက်အာနင်္ဇာဘိသင်္ခါရလို့ခေါ်ပါတယ်။ကဲဒါလို့ဆိုရင်ဇာတို့အဝိဇ္ဇာနဲ့သင်္ခါရအတိတ်ပဲရှင်းလို့ပြီးပြီ။ဒါလို့ဆိုရင်အဝိဇ္ဇာကြောင့်သင်္ခါရဆိုတဲ့ကံဒီဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲဇာတို့အဲ့ဒါကအရှင်းပြတတ်ရမှာ။အဲ့တော့လူရင်းကကောင်းကအဝိဇ္ဇာเนาะဒီမောဟက ကံကံရဲ့သဘောကိုမသိတဲ့အခါကျတော့လူတွေကအာကုသိုလ်ကံနေတွင်တွင်ကြီးမလုပ်ကြဘူးလားဗျာနော်အဲ့တော့ဒီငါငါရှိတယ်ဆိုတဲ့အယူမှားပေါ်ခြေခံပြီးတော့ငါကောင်းစားရင်ပြီးရောဆိုတဲ့သဘောမျိုးနော်အဲ့တော့ငါစားလောင်းနေတဲ့ကြက်သားစားခြင်းတယ်ဆိုရင်ကြက်ကိုတတ်ပြီးတော့ချက်မှာပေါ့ဗျာဟာဒီနေ့တော့ပဇွန်စားခြင်းတယ်ပဇွန်တတ်ပြီးတော့ကိုချက်မယ်ငါငါစားရင်ငါတတ်ပြီးတော့ချက်မယ်ဒါဆိုအာကုသိ
ဟောသူများဘာဖြစ်ဖြစ်เนาะအဲ့ဒီကကြတော့ဆရာတို့ကအလီခိုးတဲ့တင်တောင်ခိုးတဲ့ပစ္စည်းတွေရောတယ်ဟောเนาะဒီလဒီလဒီအပဆရာတို့တိုင်းเนาะတိုင်းမြန်မာတိုင်းမဂဇင်းထဲမှာစာသုံးစီတွေတဲ့အဲ့ဒါเนาะဒါပေးစီဆိုပြီးတော့ရောင်းနေတဲ့ဟာကအဲ့ဒါအုံစာအုံစီတွေ20ရာခိုင်နှုန်းထိဒါရောရောထားကြတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ဒီလူတွေဒါခိုးနေတာပဲ သူတို့ကကံကံကျိုးမသိလို့ဒါငါကစီးပွားရပြင်ပြီးရောသူများဘာပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะဒါသူများတွေကဟာယောဂါတွေဖြစ်အရေးမကြီးဘူးငါတို့မိသားစုချမ်းသာပြီးတော့ကောင်းစားနေရတယ်ဒါပြီးရော
เออตะโลตรุอ่ะลุ้ดแต่ด้วยฮ้อตีนอเปจมาซะตรุอ่ะไม่ติดปูเปียย่าดากันเนเนเลยโกตั้วขันยะเมกะเอ็มตันซินเยตุกข์ยောက်เนาะเสียรุยาสิโจก็อมุธมีเลียวเข็มม้อนนี่ช่าเรงูยเนฮางารุก็ต้งโลไม่หลอกกูซอตรุก็งูยเรซุบิรอเอ้อล่ะตรุก็เฮนนี่ฮิวัดดิซะยောက်น่ะปีรอมากงซงซายงลิเอ้อล่ะอะเมี้ยๆๆยะอองซุบิรอเอ้อล่ะเตียเรนีเนียวมาเตียเรนีเนียวเอ้อล่ะลุ้ดแต่เรเปีย အိမ်နေတပါးတွေတောင်စောင့်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအိမ်နေစောက်ပြီးတော့မကြခင်ပဲသူတို့တေကြတယ်ရာဇဂျုံမြုပ်ပြန်မှာပြိတ္တာလေးရောက်တော့ဖြစ်တယ်เนาะဘာမှစားစရာတောက်စရာမရှိညကြတော့မှအဲ့ဒါမြုပ်တယ်လမ်းတဲကိုเนาะဒါဝင်လာပြီးတော့အဲ့ဒီလမ်းတွေမှာသမင်းစည်းကလေးတွေမုတ်စကလေးတွေနှတ်တွေတတွေးတွေလိုက်ကောက်စားရင်းနဲ့သူတို့အိမ်ရောက်လာတာကိုအဲ့ဒီအိမ်ရှိရောဟာဒါငါတို့အိမ်လဲဆို
ပြောပါနေတာတွေ့ရတယ်ဗျာအဲ့ဒီတော့မှာယင်ပစီတီတဲ့တကယ်စီလို့မြည်အောင်တီးပါတယ်နော်တီးပြီးတော့တခါတဲ့အောငူတာအဲ့ဒါအဲ့ဒီရက်ကနော်မြို့သူမြို့သားတွေအကုန်ကြားတာနော်ငါတို့ကတရားတဲ့ဤမတရားတဲ့ဤနဲ့စီးပွားရှာပြီးတော့အခုတော့ဆင်းရဲငတ်ပြတ်နေတယ်ငါတို့ခင်မောနေကပျော်ပါနေတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါငူကြတာဗျာ အဲ့တော့မြို့သားတွေနောက်နေ့ဖရာသွားပြောတော့မှဖရာကဒီအကြောင်းကိုတို့ရှင်းပြတာပါကဲအဲ့ဒီတော့ဆရာတို့ကဒီအဝိဇ္ဇာကြောင့်เนาะကံကံရဲ့အကျိုးကမသိတဲ့ခါကြတော့ဟိုအာဟုသောကံနေတွင်တွင်လုတ်နေကြအဲ့တော့အဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာကြောင့်ပဲကုသိုလ်ကောင်းမှုလည်းလုတ်တယ်ဗျာကဲဘာဖြစ်လို့လုတ်တယ်လဲလို့မင်းဆရာတို့ကเนาะဒီလူမာလည်းပဲတတိချမ်းသာတွေမင်းချမ်းသာတွေ เนาะပြီးတော့နတ်ချမ်းသာတွေဒီချမ်းသာတွေကเนาะအင်မတန်ကြီးကြီးတွေအဲ့တော့ငါတို့เนาะနတ်ပြည်ရောက်ရအောင်ကောင်းမှုလေးလုပ်ကြရအောင်ဟောဥပုံနေဆိုရင်အမေเนาะဒီနေ့ဆိုရင်တော့ဖရာအများကြီးလာကြတာเนาะကြောင်းနေလဲအများကြီးသွားကြတယ်ဥပုံစောက်ကြတယ်ပါကြတယ်သိကောင်းပါတယ်ဒါเนาะအဲ့ဒါဒီလိုကုသိုလ်စောက်တဲ့ဟာလေအများသောဖြစ်ဆိုရင်အဲ့ဒါเนาะဒီနတ်စည်းစိမ်လူစည်းစိမ်တွေမျှော်ပြီးတော့ဒါတို့က
ဘာဘွားဘေးရရ No, Luchana Mabione, Napua, Biamaboa, the Alebe, Senior Dukawe. No, the Yunan Yatai, Yunan Kanam say, Chipianido, the Senior Duka, Mame, Uame, Name, Diame, Sadi Kipovia. No, Dal Dari, Sarua, Lujene, Erada, Gungalu, Nibangu. No, the Chua, Sudong Malu Bioma, the Gay Niban Lujanam Hobu. No, Kuhari, no Luchana, Nachana, Vegua, Yue, Erava, Topimabe. တော့ပြမယ်စံတန်ရာရှိတာပေါ့ဗျာတနည်းဖြစ်ပြောရင်တော့เนาะဒါကြောင့်အဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာကြောင့်ကုသိုလ်ကံတွေရောအကုသိုလ်ကံတွေရောလူတွေကလှုပ်ကြပါတယ်ဟာအစီမီတဲ့ကုသိုလ်ကံဇန်ချမ်းသာတိတ်ချမ်းသာတွေဆိုတော့အဲ့တော့ဇန်ကြီးရအောင်လေအထုတ်တော်အဲ့ဒီဇန်ကုသိုလ်ကံလေးဖြစ်ကြပါတယ်တဲ့ကဲနံပါတ် 天卡拉的，所说个表的，不雅比天卡拉阿不雅比天卡拉阿宁沙比天卡拉都被批判的，给阿罗天卡拉也搞到所说个代名，为人所来的，不立当的为人故，所罗的，地干个就比罗那不话多偏，阿拉不立当的谁呢啥？哎，你不立当的谁个为的不立当的为人都考的。 တို့ရတွင်ပဝတိအခါမှာဖြစ်ပေါ်ကြတဲ့ဝိပ္ပစိတ်တွေကိုလည်းထည့်သွင်းယူရမယ်တဲ့ဒီကံကနော်စပြီးတော့ပရိသန္တိတီးပြီးတော့လည်းပဲတသက်လုံးယုံနံနေဆက်ဖြစ်အောင်သူကဆက်အကျိုးပေးပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီကံနော်ကိုကကွာသင်္ခါရကံဒီထူထောင်ပြီးရင်သူ့ရဲ့အကျိုးနော်သူ့ရဲ့အကျိုးအဲ့ဒီဝိပ္ပစိတ်တွေအဲ့တော့ဒီနေရာမှာသူကဝိပ္ပစိတ်ကိုသူကယင်ပြောတာကဲဒီစိတ်အစဉ်လေး ဒါတော်တော်လေးကောင်းတယ်နော်။ကံကအကျိုးပေးလို့ဘဝတစ်ခုဖြစ်ရင်ကဘရိသန်ဒီဝိညာဉ်ကိုစပေးတယ်လားဘရိသန်ဒီစိတ်။ဘရိသန်ဒီဝိညာဉ်ဖြစ်ရင်ရှင်ဘက်စိတ္တိတ်တွေရောမပါဘူးလား။ပါပါလေ။
No, biro, kamaza yule de biaine pisire. Tayo nayo yoyo de biaine lum pisimbari. Dina yudi kana pue, benabaya. Mania jaru pue bibi. No, ero. Winyanga, winyane kanda. Sira deidiga kana duma. No, with the nekanda. Tenya kanda, tenkare kanda. Yogaro. Rupe kanda. Eri kamaza yu, chipi, kamaza yu, and then say Uduza yu, dia, subject dave. Say Pilla and say Daza yu, dia, subject dave. Ta Kalia, Chiji, Twala, Abobia. Ero di kanga, era, do ya, we per se, do ya, jo, we per se, the loan, meet the loan, the loan, meet the loan, era, the ready, two be doma. Era, we per se, di jibe. No, era, di, we per se, dia, di kane, diai, setu, and we per se, bobia, saru, a yin shim yadalu, number two. Mahagudo Gangu Lota, Eri, we best say Babjimle. Number tip Mahavipa say Babjim Bobia, Dave, thou shalt do up Chedwama. Now say the other Bobin Sages, song you did at that session, Law on Low. Now song say good or Sudi say, Tire say Luciaru Core. Biro, Eri, Adeshin is Zemave. Siaru, Messi Nana, no Shaku, say Sure, Duara, Chopa, the Gar Chopa, Ayon Chopa, La Dido. We t say a sin in Mapjula. Every we say a same chit kamal and mean this say jadi say nandi say the machia gulabia. Every mean this say jadi say nandi say gadari, seku winyan toda winyangana winyandrule we per se dewe. No daja, every boa, no did the shau loma, di kanga, jubi deka. Searu, chinna we per se, palau shimale. Sozola sharu kan, sekuba surale, chinna the myakan alum of yorano. No, the Tarwari, Balau Nyamya, Dizawari, Alun Lunaine, Kangaro, Agudo, Kan Sanabane, Gudo Kan Sakuba, Sakonaba, Bound the Sakuba Bet. Ke Dikan de Jubi, Weeper Say Benabashi, Malay, Lumi, Suzu Bound Weeper Siga, D. Dozanabab. No, the Rosia, Dozanabab, now Masaru Yi Tame, Sabido Pame. Winyan Sura, Britan, Winyan Usulu, Idoyadwin, Pawati Aka, so Ella, Adeshin Zeka, no, Saru, Britan is say, T. Chingani Sabra, T. Chinti, the Brit Pawati Aka, look for the Adeshin Zeka, Bobia. People jarred, weeper, say, Digule, Ted, when you are made, Brisa the Muba, the Ado, the What they are to eat le babu mupiare, they are pigeon yaw, what lady so that the young nanny, no, pamam pibido boari, jinging pita to Piora, and not a la umava, he walks or ale. Piado, they are pigeon yaw, winya, ya goudwin. Logotra, weeper city, matet win nine bar, a chanju, and pitwar and yama. Dikanye, jugaro, logi, weeper city, pyama. No, logotra, weepers with a poo seat on Mateabu. Taja logi, we per se, tons and a bag obey you bar again, chipo, out madu shimbi. Ten caraja, winyan chipons or apunya beating cara era, agudo cano. Di agudo ganga di, solo a biore, agudo se senabama, shine, sirenari, di gane jobi in bayamle. Agudala, we per conabati mayabula. Daja agudala, we per conabab chipi, namane. Punya beating kara, okay, so do a piodore punya beating karaga, di mahagudo kan shipa pare, ruba wasa gudo kan nava pare, no, di kan satuma de yutara. Mahagudo kan shipa gani bajo yamale, ah, hey, gudala, we pay shipa le yare, maha, we pay shipa le yare, di sechoba yare, sechoba no kone paungaido, na senet duma. Biro, Ruba wasra, Gudo kan nava, Babshisimale, Ruba wasra, weeper say nava, Suro, Ero, Nasadun and Napon, Nasashim of Chedola. Okay, now the car number don, Aninza beating Karaja, Arupa wasra, weeper, Winyan, Leva, Chedis, or the Leva Tatero, Bobia, no Arupa wasra, weeper, Leva Tero, Era, weeper say bound thousand in Mayaula. No, Dajaudi, Loki, Gudo Gandhi. A two being shadow, the weeper say tones and a bar yabare, every weeper say good, a winyan, lobe collide. No, Dajau Saruga, Dikan, the Mumu, Lubia Kajaro, Boa, a Mumu, Mapibula,
No, Sozoga, Charu Agudu Gani, Lutai, Sozoga, the Agudala, we bet Upika, Danina, Sine, Ape Buma, Britani, Dwapjari. Charu Mahagudu Gan, Lutalu, Eri Gudu Gan, Anyaza, Chi, Ahe Gudala, we bet Upika, Danina, Sine, Lu Bones, Tumarin, Nabuma, Bachido, Luzemami, Nazemami, Pogodi, Dopje Malibe, Erosaruga, Dwihe Gudogan, no, Era Tihe Gudogan, Era Ganga, Alasa, Suino, Dwihe Pogu, Dopjeme, Era Diganga, Okata, Nyasa, Zureka, Yadu, Namahawipet, Nyana, Tamil Saina, Bredani, Tira, Tihe Pogodi, Dopjet, Ruba was a Gudogan, Yare Luria, Ruba was a Wipet Sidine, Eri Ruba was a Bom, Secho Bom, Madame Piebula. Aruba was a can leave a lay, Aruba was a whip the bone leave a ma, the whip a sit and bread and the dotty of Bobia. The job decandy looked at it. No good looked at it can allozwa, the wari de kajaro, those at the bone loma, wabi of chicharibia. Hobita. Rodidia agushinida, Tarwa alone to a shinida. No, Tarwa to Uzi, a jungle of Bobia. Okay, Payaga. Prisa the Boba, Jangju, Sangwen Boo. Hore niyama, a chong to ku, a chu to ku ni nebe hore. No gonga, a wiza, a chong yau, tinkara chete. A wiza, a chong dia, tinkara di chu dia. Tinkara gataka, a chong dia pyam chete. Tinkara pisya, winyana, ho winyani, a chu dia pyatwa. No, piroma, winyana pisya, nama rupan. Winyan, Chilla, and Namaru, Banane, you kiddy, gay. Sharo, no, Niana Sato, and Namadon Yaubi. Winyana Pisya, Namaru, Ban, Winyan Jauna, Yodo, Chitty, Suyama. Winyan Chit, Shibuaga, Pukere. Kama, Winyane, Piso Bambua, Pito. We bet Winyan Dogo, Kaubare. Ero. Wenyan, Suyama, Shibua, Pukere, Kama, Wenyan. Eri Kama, Wenyan will now buy my Tashinevia. Sirena, Kane, Shine, Segu, Kama, Wenyan, Lukore. Ero Kama, Wenyan, Lupio, like that way. Sozoga, Biore. Sirena, Kandigu, Pianunabe. No, Dajo, Sozoga, Biore. Tinkara, Ya, Kautari, Kana, Sekuva, Gule, you. Biro, Gunaga, Biore, we bet six those in the bagule, you, Era Dubiora, no, Sina Ganeshin, a sicko, Gama Winan, who call it. Dajo Nama Rupa Mare, Nama Ya, no, the Naya. We bet Winan, Sine, Erisozo Abiore, we bet six those in the barnet, Shendo, Sidonia, Nangana Duma, go call you it. Rupa Ya, Kamazayo, Seshepa, go call bar it. Winya, na pisya, na marupa. Kekunga winya nga di vipase di charu kaupare. Di vipase di kau yin, sozo a charu piore, shimbe sita di di go ma baula. Pare, no, eri shimbe sita di di go agu dua na ma du dua piora. Agu di na ma ga eri shimbe sita di di go yinyona. No, di sita di di ga charu a kana puen kana duma mea ula sozo pioro. Widane kana. Tinya kanda, tinkare kanda, no dajau nang kanda, tumba de, sitati. Ero taniya bhi bhyo in gunga, shadu, kanda sa kuba jau pshinna ine, vipasi ka beno paru. Tima li, di vipasi di, paung lai do gunga, tungsa napa, mami nali, no, tungsa napa. Eri, vipasi tungsa napa ne, shen na ine, sitati di. No, da shadu, sigma, vipasi. สิทธิ์ไตเตยရှင်เนี่ยเสียอาจิอ่ะมาป่ะสิทธิ์ไตเสียป่ะตั้วจิไล่ยินสิทธิ์ไตเตยเนี่ยดิวิปัสสิกมาอะเหมือนซုံးရှင်น่ะ35บาเปเนาะ35บาที่ရှင်နိုင်เนี่ยสิทธิ์ไตเอริสิทธิ์ไต35บาကိုเนาะအဲ့တော့ခန္ဓာတော်ထားလိုက်ရောငုံငါပဲကိုယ်ကိုယ်ငုံငါပဲပြန်ပြပါအဲ့တော့အဲ့ဒီစิทธิ์ไต35ရှားတို့ခန္ဓာဖွင့်ခန္ဓာ3မှာရပါတယ်ဒီနံခန္ဓာ3မှာအဲ့ဒါနာနာမ นามะยะอธิเบกะเอริสิทธิ์ไต35ตะนี้ภิสิทธิ์ไต35บาผิดดีตะมะเอริรูปันสุเรยุคโกรกัมมะสะยุค 78 ลูกောက်บาเด้เปียมะนี่กะเสียรุยุคอาจารย์ติงแก่สินตรงกะเนาะกัมมะสะยุคกันจอกผิดะยุคเป็นหนูมิ้วสิแหละ
ဆရှိမျိုးရှိတယ်လေနော်ဒီပတာရယုံနာပါစသည်ဖြစ်ပေါ့ဘာဝယုံနာပါနော်အဲ့ဒါတွေကဆရှိပါရှိပါအဲ့ဒါကောက်အောင်အဲ့တော့ကမ္မဇယုတ်ကောက်တယ်ဆိုရင်ဒီဝိပ္ပဝိညာဉ်ကကမ္မဇယုတ်ဒီကိုမဖြစ်စေနိုင်ဘူးမဖြစ်စေနိုင်ဘူးကံကပဲကမ္မဇယုတ်ကိုဖြစ်စေနိုင်တယ်ဒါရောက်ဒီကမ္မဇယုတ်ကောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုံကဝိညာဉ်ကိုသူကဝိပ္ပဝိညာဉ်တယ်မကပဲနဲ့ နော်ကာမဝိညာဉ်လည်းကောက်ပါဆိုပြီးတော့သူကပြောသွားပါတယ်အဲ့ဒီကာမဝိညာဉ်ကလည်းဗာလဲလို့မေးရင်စောစောပြောတဲ့ကံ29ပါးကိုပြန်ကြည့်ညွှန်တာပဲအဲ့ဒီကံ29ပါးကဒီကမ္မဇယုတ်ဆက်ရှိပါးကိုဖြစ်စေတယ်ဗျာကဲဒါလို့ဆိုရင်ရှားတို့ဝိညာဏပစ္စယာနာမရူပံအဖြေမရဘူးလားနော်အဲ့တော့ဝိညာဉ်ကတော့နှမျိုးကာမဝိညာဉ်က32ပါး ဝိပ္ပဝိညာဉ်ကတော့ဝိပ္ပစေ33နှစ်ပါအဲ့တော့ဒုရဒုရအကြောင်းဘာတွေဖြစ်မှာလဲကိုငါပြောတယ်နာမစိရသိက္ခဏ32ပါးရဲ့ပြီးတော့ကမ္မဇယုတ်ဆက်ရှိပါဖြစ်တယ်ကဲဒါရပြီနော်အဲ့တော့ရရင်အဲ့ဒီတန်လေးကိုငါရှာပြောလိုက်တဲ့စကားနော်ဒီပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဟောတဲ့နေရာမှာဘုရားကအကြောင်းတစ်ခုအကျိုးတစ်ခုနေနဲ့ဟောတာအမှန်အဖြစ်ကံကနော်အကျိုးပေးတဲ့အခါဒီဝိပ္ပဝိညာဉ်ရောရှင်ဘ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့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 ဒီနေ့ကျွန်တော်တို
phiat ma la bu la phiat la yin cha lo ma a ra khanda nga ba song mi no khanda nga ba song yin a ra myet si na na cha ku phiat ma la bu la a ro cha lo pa ta ra yu nga ba di da dwa ra nga ba be ku nga kam ma sa yu 18 ba ma pa ta ra yu nga ba ma ba bu la ba ra li da jao no kam ma sa yu 18 ba phiat yin Sakupatara, Dora Badara, Gana Badara, Zima Bada, Gaya Badada, Pipi, Dadwara Naba. Biro Gonga, Weeper Sait Dima, Sharo, Bredani Sait, Buin Sait, Songa de Sakuba Mabaula, Bredani Sait Sakuba, Barido. The very no, Sadiji Hama. Ero maminali di upika daina sina ba ma wipa se shipa mego wipa kuba dari akume di akung lunga da britani se buwin se nene song yade ero di sangaba mabe di mieni se nani se jadi se goro pelai bobia ero britani kisa song yad naina di upika daina se nababe di nabane da dari na pang laido alung sakuba bo no sakuba eri buwin se di jaro mono dwara luma kobula อีดาจอกุสุยตัวละ6บาสลงผิดตัวบีบ่ตัวละ6บาสลงผิดลาบีสุยอายุ6บากะเปลี่ยนป่ะมันไม่ใช่ปุล่ะชื่อไอ้อะทีนึงละไต่ดอกมาบ่เปียละไต่อายุเนี่ยตัวละไต่หินผัตตะทิฏฐิมุมันผิดปุล่ะทิฏฐิมุจ้องอยู่ไปแล้ววินนาขันษามุมันผิดปุล่ะเอ้ยไอ้อะเสร็จฮ้อดาเว้ยแกดาเนี่ยนัมมะ 4 นัมมะยรณะဖြစ်သည်ဆိုရွယ်နံယုတ်ကြောင့်တန်လာယရဏဖြစ်သည်လောကီဝိပဿိ33ပါး၌ရှင်ကြသောစေတသိက်35ပါးဂုဏ်ကရှားသူနံကိုကောက်ထားတဲ့အတိုင်းနော်စေတသိက်35ပါးတဏှိစေတသိက်နံခန္ဓာ3ပါးပြီးတော့ယုတ်ကတော့ကမ္မဇယုတ် 18 ပါးရှာလို့ယူရမယ်မနေ့ကပြောတဲ့အတွင်းယရဏ6ပါးဆက်မျက်စိမှာရှိတဲ့အယရဏကိုစက္ခာယရဏနာမှာရှိတာကိုတောတာယရဏစပ်ပြီးတော့ဂာနာယရဏဇိန်ဝါယရဏကာယယရဏမနာယရဏဒီဟုသောဣစ္ဆတိကယရဏ6ပါးယူပါမနေ့ကအတွင်းအယရဏ6ပါးအဲ့တော့ပထမအယရဏ5ပါးက နော်စကုပ္ပတ္တာတောတာပ္ပတ္တာဂာနပ္ပတ္တာဇိန်ဝပ္ပတ္တာကာယပ္ပတ္တာများဖြစ်ကြသဖြင့်ဒါယုတ်အကြည်တ္တများဖြစ်တယ်တဏိဖြစ်ယုတ်ဒွါရငါးပါးဖြစ်ပါတယ်ထို့ကြောင့်ပင်စဝောကာရဘုံဆိုတာခန္ဓာငါးပါးရှိတဲ့ဘုံအဲ့တော့ဘလူဘုံနဲ့လဲယုတ်နံနှစ်ပါးလုံးရှိတဲ့ဘုံလေအဲ့တော့ဆရာတို့ဘုံ32ပါးကကို
ကနလမပြနိုင်လဲရပါတယ်လေဘုံနုစေတပါเนาะအဲ့တော့ပင်စဝောကာရဘုံဆိုတာခန္ဓာ၅ပါးရှိတယ်ပို့အဲ့တော့ဆရာတို့ကုင္ကကောင်းတယ်ကုင္ကဘုံဟုတ်ပြီဆရာတို့အာရူပ၄ဘုံက၅ပါးရှိတယ်အာရူပ၄ဘုံကယုတ်မရှိဘူးเนาะနာညိပဲရှိတယ်နာညိပဲရှိရင်ခန္ဓာဘယ်နှပါးရလဲ၄ပါးရတယ်เนาะ ခန္ဓာလေးပါးရတော့သူတို့ကစတုဝေါကာရဘုံလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့သူတို့စတုဝေါကာရဘုံဆိုရင်ကငါယုတ်နော်ဒီပတာရယုတ်၅ပါးဖြစ်ပါမလားသူတို့ကသူတို့ကြတော့မဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော်ပြီးတော့ဆရာတို့ဒီအတိညာတဘုံဆိုယုတ်ကြည့်ပဲရှိတယ်ယုတ်ကြည့်ပဲရှိတော့ရူပက္ခန္ဓာတစ်ခုပဲရှိတယ်အတွက်သူကတော့ဧကဝေါကာရဘုံခန္ဓာတစ်ပါးတည်းရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့သူတို့မှကြတော့လဲစိတ်မဖြစ်တော့ဘူးပေါ
ယုံနာနဘာလုံးရှိတယ်ယုံနာနဘာလုံးရှိရင်အဲ့ဒါပင်စဝောကာရဘုံဒါနော်ဒီခန္ဓာ၅ပါးရှိတဲ့ဘုံပေါ့ခန္ဓာ၅ပါးရှိတဲ့ဘုံစဉ်ဒါတွေအကုန်ဖြစ်မှာပေါ့နော်ဒါကငါပြောတဲ့ပဇာရယုံ၅ပါးရောအဲ့တော့မနာယရဏကိုရှာလို့ဘာကောက်မလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့နောက်တစ်ပိုက်မနာယရဏတွင်လောကီဝိပဿိတ်၃၀ပါးကိုသာကောက်ရမည်ဝိညာဉ်ကြောင့်စေတသိက်နာမ်ဖြစ်ပြီး စေတသိက်နာကြောင့်မနာယရဏဟူသောဝိညာဉ်ဖြစ်ရာကစိတ်နဲ့စေတသိက်တို့သည်အညမညတတ္တိဖြစ်ဂျေဇူးပြုတ်ကြ၏အညမညဆိုတာအပြန်လှန်ဂျေဇူးပြုတ်တာနော်သူကလည်းကိုယ်ဂျေဇူးပြုတ်တယ်ကိုယ်ကလည်းသူ့ကိုဂျေဇူးပြုတ်တာဒါအညမညတတ္တိလို့ခေါ်တယ်ကဲအဲဒီတော့ဆရာတို့ကနော်ဒီမနာယရဏမနေ့ကတော့ဆရာတို့ကမနာယရဏဆိုစိတ်အားလုံးလို့ဆရာတို့ဒီလိုယူခဲ့ပါတယ် မနေ့တော့အာယနာ12ပါးပြောတော့ကဒီနေရာကတော့ဆရာတို့ကအခုပြောနေတာကတော့အကြောင်းအကျိုးအကြောင်းအကျိုးနဲ့သွားနေတာ။အဲ့တော့ဒီကံ29နော်29ပါးကြောင့်ဝိပဿိတ်35ပါးပဲရှိတယ်လို့ဆရာတို့ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းဒီမှာလည်းမနာယရဏကအဲ့ဒီဝိပဿိတ်35ပါးပဲသူကပြန်ရင်ညွှန်းတယ်။ပြန်ရင်ညွှန်းတဲ့အတွက်စောစောကဆရာတို့ပြောတယ်နော်ဝိပဿိတ်35ဖြစ်လာရင်ရှင်ဘက်စေတသိက်35ပါး တဏှိဖြစ်စေတသိက်နံခန္ဓာ၃ပါးဖြစ်သည်ဒီလိုမဟုတ်ဘူးလားအခုကြတော့ပြောင်းပြန်ဒီစေတသိက်နံခန္ဓာ၃ပါးရှိတဲ့အတွက်ဝိပဿိတ်35ပါးပြန်ဖြစ်သည်အဲ့ဒါအပြန်နာခြေစပြုတာခေါ်တယ်ဝိပဿိတ်ဖြစ်ရင်သူ့နဲ့ရှင်ဘက်စေတသိက်တွေဖြစ်အောင်သူခြေစပြုတယ်စေတသိက်တွေဖြစ်လာရင်လည်းပဲသူတို့နဲ့ရှင်ပြီးတော့ဒီဝိပဿိတ်တွေဖြစ်အောင်ခြေစပြုတယ်တဲ့ဒါတော့ဒါအပြန်နာပဲယူလိုက်
bi. Hobi no, patara yung nga ba ka, duwara nga ba, vipase duzana ba, magwa buwin si di, sakuwa pare, dajam mano duwara le pshila bi. Ke duwara pshin namba nga, tanla yarana pisya pato, tanla yarana jiao, guna duwara chokpa jiao, pata pshiti suyama, tanla yarana ya, isa tika yarana chokpa gube yuwa, guna dan yu, pata ya, Logi vipase dungzana ba ma shinde pata sirate ko kaupa. Ero siaruga, no di dwara ne ayung tayin. Viti seide ma pshepula. Ero chau dwara lo ma pshete viti seide siaru chi laayin vipase dungzana ba pyama baula. E dajau tu biora ga, no di dwara di ne ayung tayin vipase dungzana ba pshete eri dungzana ba ma shinde pata go. Agu di ma piore tanda na pisya pato sura pata kau bare. No pata ga sei ne sei sira tei di ne ayung ati di go ti tui ang lupi re tobo go da pata lu kore. Ero pata ga sei alu ma shino wipa sei di pin pata le ma baula. Pare libya pata di ma bala wida na go ma baula. Para we dama di ni ama ro pata lau be yu o. No pata. Biro ma daka auga. Sakha yarana jau sakhu tam phata pshi'i era. Phata pshite niya duwa nyonjen lo. Shaaru sak, no sakha yarana ga sakhu patara gu pyore da misi daga baupa. Era misi daga baupa bhaa yung la taim le. Rupa yung la taim le. Rupa yung la taim le. No shaaru sakhu dwara viti ma pshi'i gula. Sakhu dwara viti pshi'i dwara ga miyanti saikwa ma pshi'i gula. I eri binti sikapa ma pshito.
အဲ့ဒီတိုက်တဲ့နေရာမှာဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့စကုပ္ပတာဒနဲ့ရူပါယုံတိုက်တဲ့နေရာဆိုအဲ့ဒီစကုပ္ပတာဒကိုမှီပြီးတော့ပဲမြင်သိစိတ်စိတ်တွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီမြင်သိစိတ်နဲ့ရှင်နဲ့ဖတ်တာဒီဒါမျက်စိမှာဖြစ်တဲ့ဖတ်တာဖြစ်လို့စကုတံဖတ်တာလို့ခေါ်ရပြနော်စကုတံဖတ်တာနဲ့စကုဖတ်တာနဲ့အဓိပ္ပာယ်တူတူပဲအဲ့ဒီတန်ဆိုတာကဆူလို့ကောင်းအောင်လို့သူကထည့်ပြီးထား
ကဲဒီတိုင်းဆိုရင်ရှားတို့နာနာကတောတာပတာတာအတန်အာယုံလာတိုက်မယ်လာတိုက်ရင်အဲ့ဒီတိုက်တဲ့နေရာမှာပဲတောတာဝိညာဉ်ကြာတိစိတ်မဖြစ်ဘူးလားဖြစ်ရင်ဖတ်တာမပါပြန်ဘူးလားအဲ့ဒီဖတ်တာပါကောမလဲတောတာတံဖတ်တာအလားတူပဲဂာနာတံဖတ်တာဇိင်ဝါတံဖတ်တာကာယတံဖတ်တာမနောတံဖတ်တာနော်မနောဒွါရမှာ အဲ့တော့အာယုန်လေးလာတိုက်ရင်လည်းပဲမနောဒွါရဝီတိဖြစ်ရင်မှဖတ်တာပါဦးမှာကိုအဲ့ဒါကိုတော့မနောတံဖတ်တာဒါကြောင့်နော်ဖတ်တာကဇာတို့နေရာဖြစ်တဲ့နေရာနဲ့ပြောရင်၆ဌာနမှာဖြစ်တယ်မျက်စိနာနာရှာကိုစိတ်ပေါ်ဗျာအဲ့ဒါကိုစကုတံဖတ်တာသောတာတံဖတ်တာလို့တလို့ပြောသွားတယ်နော်အဲ့တော့တကယ်တရားကိုကောက်တဲ့ခါကျတော့ဘယ်လိုကောက်ရလဲဝိပဿနာ32ပါးမှာရှင်တဲ့ဖတ်တာစီတိတ်အားလုံးကိုကောက်ရပ
Vedana Pyati Soya Vede Pata Pye Soto Ga Pyore Dai Logi Vipasai Tauzanabha Mashinde Pata Sirte Gobe Kao Kunga Tain Kao Pare Vedana Ga Lebe Eri Logi Vipasai Tauzanabha Ne Tabyai Ne Mashin Mula Shinde Era Go No Di Agu Pyore Vedana Eri Vipasai Tauzanabha Mashinde Vedana Ve Kao Pa Dima Lebe Kunga Ayone Dwara Taite Ka We pass the Pideka, Pada with another Bianca Shine. Shin be me, no Payaga, Quail like the Padaga, Jang, Widanaga, Jewel, the Luhora, Dal Pada Bissia, Widana. Get Dagado, Widanaya, Tiago, Cow Bibi. Tiago, we pass a dozen of our machine, Widanago, Cow Body. Get Gunaga, no Pia Tana, Dine. Sakutan Pada, Missima Pido, Eri Sakutan Pada, Pitane. Kanzamu Vidana Goma Pilagula E Eragoro Sakutam Pataza Vidana Lukolaide Eri Zane Za, Demazone Zari, Charumine, Kamaza, Sayaza, Uduza, Haraza Eri Za Za Zora Pisidi, Aladu Vedi Maza Zora Pisidi, Bedi Duve Tayo Sakutam Pataza Vidana Zora Sakutam Pata Ga Pisire Vidana Tao Pata Pilai Vidana Pomabe No, the second Dambada Pin, second Dambadaza, we don't have Pime. Allah Dube, Toda Dambada Jow, Toda Dambadaza, we don't have Pime, Gana Dambada Jow, Gana Dambadaza, we don't have Zainwa Dambada Jow, Zainwa Dambadaza, we don't have Kaya Dambadaza, we don't have Mano Dambadaza, we don't have Chautana Pide. Hope you know. Yavi, we are not Pippi, Balamle, Nabakune, we are not Pisia, Tana, we are not Job, Tana Pitti, Suya Way. We are not Pit, Logi, we bet those in a bar machine that we are not Gube Gauz or number Chowma Gauge dying young Gaubari. Tana Yajaro, Loba Musa Shiba machine that Loba Sidego Gawame, at a Loba Gadi, Loba Musa Shiba, my way Pitago. Now, the Loba, the Pila B, so the Loba Musa Shiba, Loba, where you are my boy. Get Dinyama, Sadu Gunga, no, are you mu, mu, ne, titu, de ka, Kanzamu, di Bore, Lugunga, Sadu, Yoke, baby. Get Dinyama, are you nga, Sadu, and hit the poe, pity, are you? The Sadu, and the ne, gong, are you, no, tamayan, Chandare, Kanzamu, pity. ဒီအာယုံကမကောင်းဘူးအလိုမရှိဘူးကျွန်တော်ကမုန်းတယ်မုန်းတယ်လူကိုယ်ရံသူစတဲ့ဖြစ်မမစင်ဘုံစတဲ့ဖြစ်မြင်ရင်ဒါမကောင်းတဲ့အာယုံဆိုရင်အဲ့ဒါမကောင်းမဆိုးရိုးရိုးဆိုရင်ခံစားမှုကလည်းမကောင်းမဆိုးရိုးရိုးပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်ကိုကအာယုံနဲ့ဒီဒွါရနဲ့တိုင်ရင်ဖတ်တာဝေဒနာဖြစ်မှာပဲအဲ့ဒီဝေဒနာဖြစ်လာရင်တဲ့ဒီဝေဒနာကိုနှစ်သက်တတ်မဲ့တဲ့ Tanah pilih me, dia dah wujudna bisya tanah lu kore. Kalau di ni ama gonga
no chanda re khansa mu kao ne khansa mu zhen shiaro mu nidda bula nidda de zura da ta na pi ma po dilo su yin gonga ma kao ne ayo ne sou no sin ye re khansa mu pi yin go pi de ka ma le ta na pi ma la ta gonga tu a ho twa ra vedana pissya ta na bhaya ho vedana pi yin ta na pi ma be dilo pyo ra go ดาวซารุอะดาเนาะกูว่าสิ้นซ่าอย่างมากูดาเป็ดเสียอย่างสิ้นซ่าတော့ဟာစင်းရဲခံစားမှုရင်တဏှာဖြစ်မလားဒီစင်းရဲခံစားမှုကတော့တဏှာမလို့ခြင်းဘူးဒါပေမဲ့ဆရာတို့စင်းရဲခံစားမှုဖြစ်ရင်အဲ့ဒါမလို့ခြင်းတဲ့အခါเนาะဟာဒါငါမလို့ခြင်းဘူးချမ်းသာတဲ့ခံစားကောင်းတဲ့ခံစားမှုအရင်ငါခံစားမှုအဲ့ဒါကောင်းတဲ့ခံစားမှုငါလို့ခြင်းတာအဲ့ဒါအဲ့ဒီခံစားမှုသွားတတ်မဲ့တဲ့တဏှာဖြစ်ပြန်တာပဲ
ကိုယ်ကနေပြီးတော့ဟာဇာလံကနေမျောနေတဲ့ခါကျတော့ဒိဋ္ဌိဝမတာဘူးဒါဥပိ္ခာသာကိုလောဘမှုစိတ်ဖြစ်မှာပေါ့နော်လောဘမှုစိတ်ဖြစ်မှာပေါ့ကိုယ်ကနေပြီးတော့ဟာဇာလံကနေမျောနေတဲ့ခါကျတော့ဒိဋ္ဌိဝမတာဘူးဒါဥပိ္ခာသာကိုလောဘမှုစိတ်နဲ့ကြည့်တာပေါ့ကြည့်တဲ့အချိန်မှာနော်ကိုယ်ကကံကံရဲ့ကျိုးကမစင်ခြင်းမီးဒိဋ္ဌိပါရှင်တာပေါ့ဒိဋ္ဌိကတာတံမြုပ်စိတ်ဖြစ်မ
ဒီကံစားမှုနဲ့အကြောင်းခံပြီးတော့လောဘမှုစိတ်၈ပါးလို့မဖြစ်နိုင်ဘူးလားအေးအချိန်နေရမျိုးမျိုးဖြစ်သွားတာပဲအဲဒီလောဘမှုစိတ်၈ပါးမှာရှင်တဲ့လောဘတွေဒီတဏှာပဲเนาะတဏှာပဲကဲနောက်တစ်ခါအောက်မှာသူကလာပြန်နေเนาะဇုံးကရှာလို့ပြောတဲ့ဝေဒနာ၆ဌာနနဲ့လိုက်ပြီးတော့အဲဒါကိုလည်းတဏှာ၆မျိုးတကပြန်ခွဲတယ်ဗျာ ကဲကြည့်ဝေဒနာ၆ပါးကြောင့်ဖြစ်ကြတဲ့တဏှာတို့မှာတဲ့ရူပတဏှာတတ္တတဏှာကန္ဓာတဏှာရတ္တတဏှာဖုဋ္ဌဘတဏှာဓမ္မတဏှာတို့ဖြစ်ကြ၏အာယုံ၆ပါး၌နှစ်သက်တက်မဲ့သောတဏှာတို့သည်ရူပတဏှာသည်ရူပါယုံကိုနှစ်သက်သာယာဤတတ္တတဏှာသည်တတ္တယုံကိုနှစ်သက်သာယာဤစသည်ဖြစ်သိပါတဲ့အေးအဲ့ဒါကဘုန်းကဟောဆရာတို့ကဘုန်းက စကုတံဖတ်တစာဝေဒနာတယ်လို့ပြောတာကိုမျက်စိမှာဝေဒနာခံစားမှုပေါ်တယ်ဆိုတာကဘုန်းကနော်အစင်းအာယုံလာတိုက်လို့အဲ့တော့ဒီဝေဒနာခံစားမှုကကောင်းတယ်ဆိုရင်ရှားတို့တဏှာနဲ့ဒီဝေဒနာမတက်မဲ့ဘူးလားနော်တက်မဲ့လိုက်တယ်တက်မဲ့တာကအဲ့ဒီတဏှာကနော်ဒီဝေဒနာလောက်တင်တက်မဲ့တာမဟုတ်ဘူးဝေဒနာကအမှန်ကြီးအကောင်ထဲကမရှိဘူးမရှိတော့ဒီဝေဒနာကိုဖြစ်စေတဲ့အဲ့ဒီအစင်းကိုပါ သွားမတတ်မဲ့ဘူးလားဗျာအစင်းကိုပါတတ်မဲ့တယ်ဒါအဲ့ဒီအစင်းကိုတတ်မဲ့တဲ့တဏှာကိုရူပတဏှာလို့ခေါ်လိုက်တယ်အလားတူပဲရှားတို့တခြင်းနားထောင်နေတဲ့အခါဟာတခြင်းကသိကောင်းတယ်ဆိုရင်တော့ဒါရှားတို့သိနှစ်သက်ရင်ဒါကောင်းတဲ့ခံစားမှုဖြစ်ဘူးလားအဲ့ဒီခံစားမှုရှားတို့ကနှစ်သက်နေတယ်နှစ်သက်ပေမဲ့ဒီခံစားမှုကအကောင်ထည်မရှိတော့ ဆရာတို့သိနေလားဟာဒီအတန်မဲ့ဒီချင်းတန်မဲ့ဆိုအဲ့ဒီချင်းတန်ကိုပါမနစ်သက်သွားဘူးလားအေးဗျာဒါရောက်တွန်တီတိန်တန်အာသူဘချရဲခါပရိတ်တတ်ဒီဟာစီကားလိုက်တာမပြောနဲ့တော့အဲ့ဒါကဘုန်းကပြောတယ်တတ္တတဏှာကနော်တွန်တီတိန်တန်တဏှာပါဖြစ်သွားတာပေါ့ဗျာနော်ဒါကဘုန်းကသူကဟိုနော်သူကဒီအတန်ကိုလည်းတတ်မဲ့တယ် အတန်လောက်တင်မရပဲနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပါသွားတတ်မဲ့တဲ့အထိတဏှာကလက်အံ့နှံရှည်တယ်ဗျာနော်အဲ့တော့တနွေငင်တစင်မှာအကုန်တတ်မဲ့တာပဲတဏှာကအလားတူပဲနော်ဆရာတို့အခုလို့ဆရာတို့ပြင်းကြီးလို့နော်ဘုန်းကဒွေးလို့နော်သူကတို့ကလည်းငယ်ငယ်ရွယ်ရွယ်နဲ့ပဲဆုံးသွားကြတယ်အဲ့ဒါလေတို့ကလည်းပရိသတ်ရဲ့အချစ်တော်တွေဖြစ်နေတဲ့ခါကြတော့နော်ဒါဒီအတုပချတော့မယ်ဆိုရင်ပရိသတ်ကတိုးမပေါအောင်တခါတိ
ဘာသာနာပဲပေါ့ဗျာနော်ရူပသနာပဲကဲအဲ့တော့ဆရာတို့သနာနှမျိုးရသွားရင်ဂျာနဲ့သနာလည်းသိပြီပေါ့ဗျာနော်ဆရာတို့ကအော်ဒီကလုံးရင်မွေးသုံးနေဟောရင်မွေးအနာမွေးမွေးကလေးကိုဆရာတို့ကမနှစ်သက်ဘူးလားအေးဒီမွေးတဲ့အနာကဒီချမ်းသာတဲ့ခံစားမှုဖြစ်ကျင်တယ်တကယ်နှစ်သက်တာအဲ့ဒီခံစားမှုဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ရင်မွေးပါဆရာတို့ကနှစ်သက်သွားတယ် ยีมวยเนี่ยไม่รู้ฮะดีตู้เนี่ยเนาะดีตะไส้ป่ะฮะออดิกลุ่มเดียวอ๋อยีมวยมาเนาะปอยซินยีมวยมาสะดิเพ่เอ้อดิยีมวยนำเมเรที่กว่าตัดเม็ดตัวเลยดาตะหนา
ဒါကြောင့်ဖရာကတော့နော်ဒီအာယုံ6ပါးကိုတတ်မဲ့တဲ့တဏှာ6မျိုးတဲ့ရူပတဏှာတတ္တတဏှာဂန္ဓတဏှာရတ္တတဏှာဖုဒ္ဓပတဏှာဓမ္မတဏှာဓမ္မဆိုတာလေပဲဓမ္မယုတ်နော်ဓမ္မယုတ်ဒါကိုစိတ်ကူးအာယုံစသည်ဒါဓမ္မယုတ်ကိုရုပ်ရှင်ကြည့်ပြီးတဲ့ခါကျရုပ်ရှင်ဇာလံဒါကိုပြန်ပြီးတော့နော်ကိုကမြတ်တက်နေတာ အဲ့တော့ကိုကကိုရင်ကားကြီးကိုရင်အဲ့ဒါအွန်ဆောလို့ဘာလို့ပေါ့ဗျာအဲ့ဒါလေးကိုစဉ်းစားတော့ကိုကနှစ်သက်နေစားအဲ့ဒါဓမ္မယုံမေးအဲ့ဒါဓမ္မတဏ္ဏပေါ့ဗျာကဲတဏ္ဏ၆မျိုးဖြစ်လာတယ်ဗျာသိကောင်းပါတယ်ဗျာဟောတာကဲဆက်ပြနံပါတ်၈ကတဏ္ဏပစ္စယဥပါဒနာတဏ္ဏကြောင့်ဥပါဒံဖြစ်သည်ဆိုရမှာတဲ့တဏ္ဏသည်စောစောကပြောခဲ့တဲ့ရူပတဏ္ဏတတ္တတဏ္ဏဂန္ဓတဏ္ဏရ
labdu badan atta wadu badan du di da saru mienge bi babi ubadan liba ubadan zora bagu pyo da le pyin pyin than than swel lan da go da ubadan lo kho de no ke i dwen ne kamu badan ta khu phit da yin saru shin bo kamu badan ga ba ro kamu badan di kama go ma pyin than zo swel lan tat me de tana lobha phit i do phit ywe A chong tanane, a cho kamu padando, me do tu jada niho me boya. Shalare, ero saruga, tana pisia, ubadanama. Kamu padango gu yin shime. Ero tana jo, kamu padam chitte suro. Tana gale lobabe. Kamu padanle, kamagumotam and hitte lobabe. Loba jo, loba chitti sura balule. Shima owns the Erasaro, Oma Shimare, Namati. A change in Tosa, you she javi, Adi the Lujin, Tambe Moody, Tana Chi. No javi, Aji the Tambe Moody, Ubadam Chi. Ero doing the no savi or sare jima, the chuga, Eddie doing the anam, Machaiko. Tabi me, Ayada, ha, Ayada, Toro Kauna, and then hit that one. Era nita dora nauka sa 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 ro era swelan dora bia ha duyan di zan tikong ne tisa jen de zon pshil la no siaru nganga pi le di time siaru ni ne ra no tikum ha aya da si jen mui le chen di la eri nengan jari tuwa suin tuwa nan lai da bia no sia america ma pinya ten mi ro pian la ro ten mo ne pian ya ra eri ten mo ne pian no no siaru eri london ga ni bi ro di Yangon wa baby line hudunga BOC temori ne pianara. Pianaro eri miyama midazu le pare bia England ga ni biro atunye mu no nitan yunga atunye mu midazu ga le pala ro ngopi achande ba yu pianara gu. Ero tiri linga yaute kajara eri kolambu ma pisiri cha ro eri ma alutamari ga kani niri lo nero tenya eyare. Tenya eyo saru le kumo tebi ro no eri ma suero piari ba to puja bare. Myama Erima, Tirilingale, Myama Lubego, Erichima, Sarupian Erichima, Mayandi, number Yangindi, Tatua, Mayandi, the way below, Timo, let those Sara, they go on a big 9 year never, yeah. Vito, Mumyoga, you did never. Ero Tamizaji, Yaudeka, Ero Tamizaji, Maera, not Sharu Tamiza Gama, Tuaro, Kajaro. Ero. A canwale went like Dane, adding a bina, tongue and a car, Sarula, America, Madonijo, Mobina, Wigger, adding a bina, Twitter, Mana, Toro Surawe, Ero, Myama, Gunga Midazune, not the Royal Mid or the Gunga Tange, Jam Pounding Nebo, and Bayi Shes in the Sun, Didi, Bayandi Togo, Shu Shane, Piro, Hobe Majaro, Sachi Lito, England, you'll be the zoo. Ero saru ko pi ga torona na ero saru ngenge yoy yoy gre ga ri ko pi ne saru ga na phu sa sou ge ja ro saru ga ro nit tat ni da bo no tru ja ro imnananda era le a o sia bia saru no di di chang ni a lu nai ngan do no di pi ru bai tain lai de kha ja ro ma mon myai nga a di ga konven chang lu No Saint Patrick John Sariga, Eriga, Sistari, Drua England Pianyara. Era Bama the Leswin. K the Nyendi Pubi Bao. Nanga Pi Pubi Bao. Era Babchetwale.
ကာမှုပါဒဘောဗျာအဲ့ဒါကာမှုပါဒဘောဒီအရသာဆွဲလန်းနှစ်သက်သွားတယ်နော်ဆွဲလန်းနှစ်သွားတာအဲ့တော့တဏှာကအာတိတဲ့လောဘဒီကာမှုပါဒံကြတော့အာကြီးတဲ့လောဘဖြစ်သွားတာဗောဗျာနော်နောက်ဥမာပေးရမယ်ဆိုရင်လေဆိုပါတော့ဆရာတို့ကနော်ဒီဆိုပါတော့32ကကိုယ်ကတက်စီလိုက်တယ် တက်စီလိုက်တော့ဟာအမျိုးသမီးတယောက်ကလည်းဒီချိန်နေနေတဲ့ခါကျတော့နော်အမျိုးသမီးကတော်တော်လှတာမျိုးသားကထိုင်တဲ့ခါကျသူ့ကိုကြည့်လိုက်တဲ့ခါဟာသိလှတာပဲဆိုသူကကိုကတဏှာလောဘဖြစ်သွားတာပဲအမျိုးသမီးကလည်းမသိမသာသူကလည်းကြည့်တယ်ဗျာကြည့်တော့အမေဒီမျိုးသားတော်တော်ချောတယ်ခါတယ်သူလည်းပဲတဏှာဖြစ်သွားတာပဲဒါပေမဲ့နော်ပန်းတိုင်နှစ်ခုလောက်ကြာတော့ဆင်းသွားတဲ့ခါကျရင်သူတို့နှစ်ယောက်ကဘာမှလည်းမသ
leti neoga setwareka ero no kidere toro seno lugale nene chela zgali samido bedwam lule bama nim lule bama lulu dale no ero bama nile telephone number balaule naudole ero setaka sete sano zungjaro tomi yiza pietwareka tani mamiya mani naime chela ula era swelandware sora bapietwavile kamu padambe dajau tena pisya kamu padanzo mamamula Nautaka, Namanega, Kisi Seas, Wada, Ayuada, no, Quebiare Seariga. The Zone the Kugo, the Zone the Kudo, Ayumaya, Degin, Lujin, Tamemugatana. Ya, she bearing out soil, Sonson Memen hit the swell and Bugaro, Kamu Badan Kovade, Sharabujo Zidwale. Ha, now Sombo, Sigo Fight, Lalida. เนาะဇင်းလုံးကြည့်လိုက်တော့ဟာတသိန်းဆိုတာငါမဝယ်နိုင်ဘူးဆိုတာဒါလေးထွက်သွားလိုက်အဲ့ဒါလူကျင်နေဆိုတာကတဏှာတော့ဖြစ်သွားတယ်မဝယ်နိုင်တော့ကွာထွက်သွားမကြဘူးမိသွားတော့ဗောဗျာအဲ့တော့ပိဿံရှိတဲ့လူကဟာတသိန်းဆိုတာငါစစ်ကြည့်မေးဒါကတော့တိတ်လာတော့ပဲအဲ့တော့ကိုးတောင်းလေးနဲ့တဲ့တော့ကဝယ်လိုက်ပြီဒီလူကအဲ့ဒီနော်ဒီနာယီလှလှလေးကိုနော်တကိုင်းကိုင်းနဲ့ငါဟာဆိုရင်အဲ့ဒါ
Biro kamu badang atan tau tita. Tending yau ye mu ye sajin be. Ero sajin be tiani ne chiro madu jau. No madu so de lobe. Dajau tanane kamu badang ala madu bubo. Madu de dwe tanan jau kamu badang chede sura solo ya bare. Namale. Tanadi tau damu shapwe mu doka asuzu do ye a chong yem chede. Kamu barang ayashi tare ayungu cawca yamu sausau yamu duka asude ye acaunyem cede suro no siaru apisi usa lujen lu kuga no di apisi usa siapui le cusa lude eri lude ka kanzare sien duka di tanah jauh cede apisi usa re ya lavi morogari ini cede lavi so era di uten di sausau bu cawca saya re sien duka gomalaula Era jaro nama lari, era garo kamu pada jauh cede, redau tanah pisya kamu pada honai mari. Kecane ubaran tumyo belup cede sebelo shima ungnebia. Cian ubaran tumyo do itaya gudi mari ayu luemu diti piu. Ata wadu pada ni, ata shide lu swe yude ayu ma, no tekaya diti cede. Di labu tu barang a kueji nuaji sa di dobi tania wosema lom yang nain de lu suai yure ayuma di tipce bare di tu barang sura cane ayuma alungu solo bare gonga bada wada amyumyo eri ayuma amyumyo di da di tu barang be ke eri no di ubaran tumyo bajau celadale ho Mimi kogo tanah je kemen tueta ni mujau de tekaya diti cedare. Eri tekaya diti ngaswe. Di ngaswe ga emadan swere no. Emadan swemye re. Siaro abidama ten lai de kajaro ngamashi buza shinshin tiklare. Dabi me di ngaswe uro siaro pshaulu ya ye la. Maya di wabu no. Ero da ngaswe ga emadan pintane babi era gunga. Da ubahan, pimpin dana Swelan lah. Bapa jadi dalam pimpin dana Swelan ni dale. Koko ko chicken tambah de tanah jauh deh dia. Ero piaga ada sama piman nasi dole horeli. No, mimi ko ni tu do mimi cedalu masih bur.
တယ်မိမိကိုမိမိအချစ်ဆုံးတယ်ဗျနော်သာသမီရင်သွေးအင်မှန်ချစ်တယ်ဆိုပေမဲ့ဟောနော်ဒီကဘာမီလောင်နော်သားကောင်ချနင်းနေအဲ့တော့တိတ်ဖူလာတဲ့အခါအဲ့ဒါသားကောင်ချတော့တက်နင်းလာတယ်ဗျနော်အဲ့ဒါတကယ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာဆရာနော်အဲ့ဒီဒုတိယကဘာစစ်ကဆရာတို့ပိုလင်ကနော်အောက်စ်ဝက်ရှ်အောက်စ်ဝက်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီဒီ concentration camp Jews ေကိုဖမ်းပြီးတော့နော်သူတို့တတ်တဲ့နေရာကြီးအဲ့ဒီ Jew တွေနော်သူတို့ကမှ9,000လောက်ဖမ်းလာတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီကတခါတည်းသူတို့အဲ့ဒီယုံအကြီးကြီးထဲကိုခေါ်လာပြီးတော့ခင်များတို့ရင်မချိုးရတာကြာပြီးရင်ချိုးရမယ်ကဲအင်ကြီးဝဆာတွေချွတ်ကြအဲ့တော့သူကနော်ကဘောင်းပြီးဆိုဒီမာထကွန်အင်ကြီးဆိုဒီမာထရှာအင်ကြီးဆိုဒီမာထဂါဝန်ဆိုဒီမာထအပိစီခိုင်းတာပြီးတော့မှဆင်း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 ဆိုအဲ့တော့အဲ့ဒီအခန်းကအောက်ထအိုးမြေအောက်ထဆင်းသွားတာအောက်ထဆင်းသွားတော့မှသူတို့ကြည့်တော့လေဟာရေပိုက်တစ်ခုမှလည်းမရှိဘူးရေချိုးဆိုဘယ်လိုလှုပ်ချိုးရမလဲပေါ့ပြီးတော့မှဆိုင်ယာနိုက်တွေပြစ်ချတယ်ဗျာဆိုင်ယာနိုက်ကင်းစီနော်ဆိုင်ယာနိုက်ကအင်မတန်ပြင်းတဲ့အစိတ်အဲ့တော့ဆိုင်နိုက်ကသူကနော်ဒီအငွေ့ပြန်လာတဲ့အခါတဖြည်းဖြည်းတက်လာတာကိုတက်လာတဲ့တက်လာတဲ့အခါတော့ကိုကနှာခေါင်းရောက်တဲ့အခါကျတော့အဲ့မှာအသက်ရှူလို့မရတော့ရှူလို့မရတော့ဟာရှူနိုင်အောင်ဆိုအဲ့ဒါကိုကခါရဲတွေ့တက်ကြတာတောင်းနေပေါ့တက်တွေ့ကြတဲ့အခါတချို့မိခင်တွေကသားသမီးကိုအဲ့ဒါချနင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဗျာနော်ဒါကြောင့်ဒါကိုကိုအချစ်ဆုံးတာသိမှန်ပါလေကိုကိုသိချစ်တဲ့အဲ့ဒီနော်ဒီတဏှာကြောင့်ဒီတက္ကရာဒိဋ္ဌိအမှန်ဆွဆွနန်းနန်းဖြစ်တာပဲတဲ့ကဲနောက်တကနော်နောက်တကသူထပ်ပြီးတော့ရှင်းပါလေမိမိကိုယ်ကိုတဏှာဖြစ်ခင်မင်တွေ့တာမှုကြောက်တယ်တဲ့နောင်ဘဝမှာချမ်းသာဖို့ရည်မှန်းပြီးတော့ခွေးကြည့်နွားကြည့်တွေကိုလည်းကြည့်တယ်ဒိဋ္ဌုပဝရပါရံဆိုတဲ့ဒိဋ္ဌိများကိုလည်းပဲတဏှာကြောက်ပဲကောင်းလို့ရရာထင်ဒီတွေကိုယူမှန်းမိခြင်းဖြစ်တယ်ဟောခွေးကြည့်နွားကြည့်ဒီလိုကြည့်နေတဲ့လူတွေကလေသူတို့ဘာကြီးမှန်းကြလဲနိဗ္ဗာန်ရဖို့ကြီးမှန်းကြအဲ့ဒါငါကောင်းစားဖို့အဲ့ဒါငါကိုချစ်တဲ့ဘောခြေခံပြီးတော့တဏှာခြေခံတော့ဒီယူမှားကြီးယူထားတာပဲကြံတဲ့အယူပါဒအမျိုးမျိုးနော်အခုဖန်ဆင်းရှင်ဝါဒတွေတိတ်ဖြစ်စားနေကြတယ်ဘာဖြစ်လို့သူတို့ကဒီဝါဒတွေကိုသူတို့ကစွဲလန်းနေတယ်လဲဟာဒီဖန်ဆင်းရှင်ငါတို့ယုံကြည်တဲ့ရှ िख ိုးရင်သူကငါတို့တကားတဲ့ကောင်းကင်ဘုံတင်ပေးမယ်သာဝရချမ်းသာငါတို့ရမယ်အဲ့ဒါကိုကောင်းစားခြင်းလေဆိုတာကိုကိုချစ်လို့ပေါ့ဗျာဒါကြောင့်ကိုကိုချစ်တဲ့တဏှာပေါ်ချေခံပြီးတော့ဒီအယူမှမျိုးမျိုးဒီအင်မှပြင်းပြင်းထန်ဆွဲလန်းနေဖြစ်လာတယ်ဆိုတာသိမှန်ပါတယ်ဗျာကဲလက်ခံတယ်နော်ကဲလက်မခံရင်လည်းစောရကတက်နိုင်ပါတယ်နော်ဆရာပြောတာလည်းမယုံပါနဲ့ဆရာလည်းဆရာစိတ်ကူးလို့ရသလောက်ပေါ့လေနော်ဒါလေးကနည်းနည်းမှတ်ဆရာအနေနဲ့ဆရာတို့ကပြောပြပေးတာပါနံပါတ်6ကတော့ဥပါဒနာပစ္စယဘဝဥပါဒံကြောင့်ဘဝဖြစ်သည်ဆိုရဝေဥပါဒံသည်အထက်၌ပေါ်ပြခဲ့တဲ့ဥပါဒံ၄မျိုးကိုယူပါစောစောကအတိုင်းဘဝအရကြတော့ကမ္မဘဝဥပပတိဘဝ၂မျိုးကောက်ပါတဲ့ဒီမှာလဲ၂မျိုးကောက်ခိုင်းပါတယ်ကဲအဲ့ဒီကမ္မဘဝပါလေကမ္မဘဝဟူသည်မှာအကုသိုလ်စိတ်၁၂ပါးမာကုသိုလ်စိတ်၈ပါးမေကုကုသိုလ်စိတ်၉ပါးတို့၌ရှင်သောစေတနာကံ29ပါးဖြစ်သင်္ခါရအဖြစ်ကောက်ယူခဲ့တဲ့ပုံညာပိသင်္ခါရစသည်တို့ပင်ဒီတနည်းဖြစ်ပြောရင်ဒီကမ္မဘဝနဲ့ဟိုပထမဆုံးပြောတဲ့သင်္ခါရနဲ့တူတူပဲเนาะဒါကံ29ပါးပဲအဲ့တော့ဒီအကုသိုလ်စိတ်12ပါးလောကီကုသိုလ်စိတ်18ပါးနဲ့ရှင်တဲ့စေတနာ29ပါးပဲတူတူပဲအဲ့တော့ဆရာတို့ဟိုနံပါတ်1အကြောင်းမျိုးဆက်နွယ်မှုတုံးကဆရာတို့ပါပြောလေအဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရเนาะအဝိဇ္ဇာကကံကံရဲ့အကျိုးကိုမသိဘူးတစ္ဆာလေးပါလည်းမသိဘူးမသိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကုသိုလ်ကံတွေရောအကုသိုလ်ကံတွေရောလုံနေချတယ်ဆရာတို့ပြောခဲ့တယ်เนาะဒါလည်းမှန်ပါပဲဘုရားပြောတာအခုဒီမှာကြာတော့ဥပါဒနာပစ္စယဘဘောအဲ့ဒီဥပါဒံပြင်းပြင်းထန်ထန်ဆွဲလန်းတဲ့အတွေ့တဲ့ကံတွေအမျိုးမျိုးလုံနေကြတယ်ဒါကောမမှန်ဘူးလားနော်ကောကစက်သားသိဆွဲတယ်ကွာဟာငါတို့စက်သားရင်သိစားခြင်းတယ်ဟောကြက်ဝယ်ပြီးတော့တတ်တယ်ဆိုရင်တော့ဒါကွာချက်စားတယ်ဆိုတော့နော်ဒါဥပါဒံကြောင့်ကံကိုလုတာပေါ့ပြီးတော့ဟာနော်ငါဒီပိတ်ဆံကတော့ဒါအမျိုးမျိုးစားနိုင်တယ်တောင်းနိုင်ငါပိတ်ဆံရမှနော်ငါမိသားစုတဲ့နည်းနည်းချမ်းသာစားနိုင်တယ်ဆိုတော့ကောကလိုနီးမျိုးစုံနဲ့လိန်နေညာတယ်မလုတ်ဘူးလားဗျာနော်
ပြီးတော့ဟာနတ်စည်းစိမ်ကအင်မတန်ချမ်းတယ်လို့တကယ်ဆွဲလန်းတဲ့လူကြတိတ်လိုချင်တဲ့ခါကျတော့ရအောင်ကိုမကြိုးစားဘူးလားအဲ့တော့ရအောင်ကြိုးစားတော့ကံလုတ်ပြန်တော့ဗောဒါတော့နော်နတ်ပြည်လောက်ချင်တယ်ဆိုရင်ကုသိုလ်ကံလုတ်ရတာကိုဒါကြောင့်ကုသိုလ်ကံနေလဲလုတ်ပါလေဟာအစံချမ်းတာတိတ်ချမ်းတာလို့ကြတော့တိတ်လိုချင်တဲ့ခါကျရင်ရအောင်ကိုကြိုးစားတော့လေအဲ့ဒါနော်ဇံကုသိုလ်ကံနေလဲဖြစ
tanda luchin de. Ero mayamani luchin ne kaja rogwa, ya angwa chuza ro, era kane mapjebula. E amma abje dimale tita boga. Siaru kan lutain lutain, awiza le pare, tatna le pare, eri ubadan le pare. Di awiza tatna ubadanga, nauga ton abe. No, nauga ton abe. Era ubadan zurale tiago kaulain, tatnane, diti yara. No, era awiza tatna, diti yabobia, da siaru ton abe. Ton abe. No, era siaruga, sozoga, awiza, jau siaru kane lutezuma, awiza yo tatna, ubadan yo parabe. A gulebe, no ubaran suelam bido, gungaha, na chanda, chandare, no daya ongaru, dana lume, sarifi, da lutale, era wizama paula. Babi belu paro. So abiorali, a wizara di, no na seizing yale de gate, chanda mubu, da sinyebe, dao, chanda da lutatinile. Bido, na seizing zora de gate, zora mashibu. No, saru, lu seizing, na seizing, e saru, de gate, she da lutinida. Ero, da pinya ni ne la si da piora gubia, paraman ni ne piore, lu le me si ve, de lo sen lu si sen si vamla, na le me si u piora, na si sen si vamla, e era lu si sen, na si sen si de lu a temana, era wiza ve, de lo temara ta na lu chende, ubaranga era, no, sue sue la lan tammedo, era yaong era kan lu gabe. Ovi no, da yo siaru, pave lu lu, wiza ta na ubaranga era, nauka. No, no, got don't have it. Ero, Payaga, a chong the good, chew the good and horror. Asava, a waza, pisia, tinkara. A gujaro, ubadana, pisia, bobo. No, gay, saru, nabaka, ubabadi boa, sepido, biojaro. Ero, bawago, saru, go up, bobo, sure, bawago, namu, kautare, kama, boaga, kana, sakubabe. Ubabadi boa, not the bite. Ubabadi boa, hoodi, ma, two, kana, sakuba, jo, chito. Logi, we best say, Dunzanaba, Lagong, say, Dunai, Shenjado, Sigate, Dunzanaba, Kamaza, Yu Seshepa, Du Chijai, Erososo, I shall be, can you be? The we best say, the Patamama Pibula, we best say, the Ara Logi, we best say, Dunzanaba, Biancawamabo, the Kan Alu, Kanasakuba, Chitsin, I know, we best say, the Dunzanaba, no. Eddie, we best say, Dunzanaba, you in Shembe, Sigate, Dunzanaba, eh? Sisi nangkanda duma le pala dabo, biro kamaza yuk digo ma baula. E jika cobi lagi, eri wenyan nang yuk be dua pi angu pi la. Para ma apa sih wenyan nang yuk be si dabo ya? Eri wenyan nang yuk gobe siaru ahara lupa abe dan napa abe jama bawa abe tu siaru ajuhara. No dajau siaru gadima, upapati bawa lu da tiago kau deka sih wenyan nang yuk be kau lade. No, Winyana Yoga, Nama Pita Winyana Yogi, number of Chisida Bobia, Yama Pita Winyana Yoga, Yama Boa Pita Bobia. Hope you know. K. Etherlu, Sharu, Winyana Yolo, Kaubi, Eri, Winyanet, Sisida Dadi, Nandia. Nandia Yogiari, a Chitty Piet, Chitty Pian, and Machendi Jaula. E. Eri, Nandia Yogia, Twa Pita Gube, Era, Sati Lukorevia. No, the Boati and Mutwa Jemme, Britanni T. Jemme. Biro, upa biro ti malaula. Eri ti gube saralu kolai devya. Biro ben, era marana be, ke era sakoma. No, upa ranja bua piya ma, da sunga siya, no, wabiolai dole di tema pa dwa babi. Kunga upa ranja bua piya de sunga, kam yu miu lukta kunga siya shimbi babi. No, di kane ju be, winyana yu kime, da saru tibi. Bi ini anak saya siapa tu alai men nampak tu se, bawa bisya zati, ho, no, bawa era siapa tu bawa tip cilaré, ubah badi bawa di, bawa tip lube malai pa,
Eri upa pati bawa bawa te pshiyen era zadi pshido ma be siaru pati me bawa jau zadi pshidi soya ma bawa ya kama bawa gube yuba kama bawa di logi kudo agudo se nasa kubaru ne shenja do sirana kan nasa nga nasa kubaru chija i da donda kan Biro daga kama bawa be kama bawa cobi lai do gunga bawa tu apa cete sureha zati aja bayu amale gunga piora wibasi tuzen apa lagang si tu naik senja rosi kita tuzen apa kama sa yau doi sesepa doi cije upa ku kau de eri upa tu biro no bawa tema tu apa cete dagu be da beritani tiri lura yuba ido kau lai de kare ahi beritani napa Ma vipa bhritani shippa, rupa vasa vipa bhritani chaupa, a rupa bhritani liva baum bhritani naselum pshitwa bade. Ero saruga gunaga, no vipa say tuzana balu piolai do bhritani say sakuva ma baula. Ero bhritani say sakuva uve di nabaja ro ape bhritani naba. Da kama bhritani, no da kama tukri bhritani ya shippa, rupa bhritani ya ngaba. Biro aruba bhritani liba da sakuba. Sakuba abje biro siaru atinyata bhyamaji yugne bhritani tire. Kamza yug chedotwa kamza yugne bhritani tira libya. Da yug bhritani dababa thero bhritani naseva. Ero bhritani naselum bhyam chedababe di zati. Ke zati naudabai dualu yabi zati pisya zaramaranam. Toka pri deva dukha domana tupayata tampavanti zati di upapati bhavaye parama uzam upajin va bhritani ni jemchi upapati bhava sura lebe thudhu bhuma phijare vipen namme khanda era vipen namme khanda sura vipen nankhana liva gu pyore vipen nankhana liva sura le sozoga pyore vipasai tuzan apa Shinne Siddha Dei Tungsa Nga Ba Du Pyo Ra Ba Ve Da Vipen Nangka Na Li Ba Ne Kamaza Yu Mya Pya Pa Re Zati Ja O Jin Zara Te Jin Marana So Yin Bu Ban Jin Toka Ngo Jue Jin Pri Deva Ko Sinye Jin Dukha Se Sinye Jin Domana Ta Pien Zwa Pu Sue Jin Upaya Ta Ru Pya De Da Di Be La Po Ra Agu Siaru Da Teyago Kao Dome Sara sura bale, ho sara di sozoga piore logi vipesi tuzen apa, lagang du masinjare sirite tuzen apa, kamaza yau sesepa du i yijen, ti pepari gunga upaku zati, agu yijen tigo sara, ero dara parama apisu era sara kore, siaro lure tini ragaro, tarawari ayuema sau yau pi yiyo umenda guma, Zara lo usyaru kone jare. Eri lure kore zara goma paula. Parabe bobya. Biro marana jaro. Sozoga logi vipesai duzen apa. Lagangdo masin jare siritai duzen apa. Kamasa yu seshe paru ipya si jen. Bengo yure. Ero lure tida garo. Tarawari ziwita indri kem biro. Ti sun jengo da marana lo kore. Dale padwa rabe. Biro toka, no one agent so yin buban jen sura de teago yu yin. Dodo mu dwe ma shen de, do manata virna babe de, sui miu nyanti de de yin chi yije gu gu sui toka pita. Era dodo mu sik ne, di dodo mu, no do manata virna jau pipa de. Biro pri dewa di, da zong negu pia si mu jau tanda ngu jwe jen pita de. Era teago yu yin, sik da za, wipan la ta, Tadda yo de era adibe leya madu pira de sita za zwa sita jau chete Vipan la ta zwa paupyan de No tadda zwa atan yo Ero sita jau chete paupyan de atan yo pavye de Ero no jije pu sui pshete kajaro luriya ngu jare bya No hi zwa ngu de Atan ma ma twa la wula Eri atan nga bhavya lo twa la de Eri sik paupyane so gunga dodamu sik paabe. Di dhamo dodamu sik ne paupyane atan yukti pshila lo mutan twa la re. Biro dukha sura ku sinyega teyagu yuyen dukha taha go kaya vinyan sik ma shinne dukha vina pshibare. Di dhukhu no di dukha vina.
Mamibane, di dukkha vidanaswan, di saita kukte mawe. Pirodaka, domanata di saita man siya mu, nalomadaya mu, ki itteyagu yuye. Dodo mu dwema shine vidanasura era domanata vidanapche pare. No, da dodo manata vidana. Ero saima siya re kanza mu. Pira upayata di toka pridiva du te. Longevi, Adama, Matuan, Shaying, and Yi Pika, Twin Sui, Suijin, Pimbiazwa, Senior Pemanjin, Nim Yogin, Luchetwari, Tayaguga, Dodamu, Dima, Shinet, Dota, Gotta, Gavia. Okay, Sharu, no, da, Sharu, Bawati, Pin, Dissin, Dukari, La Rodabe. Biroma, Juyen, a Ju Sesuvira Dua, not in my quick kindly. Zati, Shili, and Midi. Bawa nai maso zara maranado eka mocha shide gunga yon yogi nane upa bin di tan yalumaya upa bin ti binga laigo layam sharo mui bin leve omeye yobi te jin zora le mocha lai mawe dajao zara tojao zara maranadi mocha ajo tani ayin kan ajo da zati shi yin zara marana mocha shi Toga, Brideva, Dukha, Domanata, Upayata, Dihudo, Taya Navadu, the Bhyamma Pima Mashidu, Sharu Pyogere, Bhyamari, Dota Sip Chilumaya, no, the Toga, Brideva, Dukha, Domanata, Upayata, Dota Sip Chita, Truma, Dota Chilumaya, Buza, Mapchibuzo, Druzima, Dari, Mashina, Muba, Biro, Nabdima, Choshi, Chomashi, Nabdiale, Chanari, Miaro, Toga, Brideva, and then name of Bobia. Biro, Lubi male, Zati, Chippi, Majagente, Sundu Duma, Toga, Sare, Teatu, Chikwe, Maya, Magoon, Song Yen, the Ware Kalidi, not the Rule Mamulaya Bubia, Toga, Bridiwa, Druati, not Chikwe, Maya, like you. Do to a Toga, Bridiwa, Sade, Teazudi, Zati, Imucha, Ajo Maho, Zatine, Setwe, Chitta, Ajo Zeta, Chede, Ajo Yen, Ajo Set. Okay, Elali Quebido, Gusaro, Brisa Mopaga, Paya, Edelu, Setacha, Hora. D Setachene, no Sayaru, a Tigga Chigere, a Goo Chigere, Nam Chigere, Ero, Boatania, Chineari, Sura, Shimbia, Nainavia. Okay, Balama Mille, Nenepia Miro, no Saru, Chiji Bame, no Ero. Saru, Eri Brisa Boba, John Yu, Senwe Mu, Senacha, no Sara. Sharu Teya Hore Kajaro, Gu Abidamalu, Titi Jaja Sharu, Kaulu Mayabu, Kaubia and Drupe Nale Male, Trua, no, Agujaro Sharu, Titi Jaja Duareno, Awiza Zurabawe, Tinkara Zurabawe, Winyan Zurabawe, Nanjo Zuraba, Titi Jaja Akumatuavula, Titi Jaja Akum Duara the Lu, Wibadana Shuin, Akum Yam Shuare, no, Erada, Bidamama, Piare, dying, the Wibadana, Akon Shudabe, Era Pau Doyama, Mion Shumon, Piana Bari, Piabare. Kesharo Samanan said, No, Sharo, Wiza, Pisia, Tinkarani, Shasime. Era, Sharo, Wiza, Pisia, Tinkara, Sharo, a Tibua. No, a Tibua Dunga, a Wiza Gunga, no, the Wiza Ganganabo. This is Mati Dedwe, Saru Tinkara, Kam Yum Yulu De, Saru Talawe Bioma. Edi Kanju Bidega, Ho, Pisu Bambua, Malawla. No, Pisu Bambua, Ma, Winyam Chede, Winyam Chibi, Nanyu Chede, Nanyu Chibi, Tanayana, No Tanayana Sure, Dwara Chauba Chede, Dwara Chauba Chin, Ayunet Chita de Padam, Pibula, No Tituimu, Pada Pilla in Kanzamu, Wina Bore, Wina Pin, Tana Chede. Eritana, Yijelai, Ubaran, Swellami, Swellami, Swellamayamani, Tay Swellan Arekayaro, Ya on Juzaro, Kante di Dakalupiani, Erat, Pisu Mamboa, Bebia. No, Pisu Mamboama, Eri Tiga, Sharuga, Dikan, Jubi like that, Kunga Tinkara, Kan, Jubi like Chilare, Winya, Nanyo, Tanayarana, Pata, Widana, Eri Navarro, Tikan, Jungavalo, Yurevia. No, Dikan Jubi, the Winyan City of Chima. Shemet Nayuga le Chima. Winyan Ayopsilai, Dwara Choba Mabola, Dwayana Choba Bola Mawe. Bola in Ayum Choba Rashine, La Dai Mawe. Dai in Pada Wina Bomawe, Dati, Talumia.
Tajau hukang jubi lain air di tipsi me sura era. Syaru pisu pan bawa da acube. Bi gonga wirana jang kami ro tana ubada kama bawa era syaru pisu pan bawa ma era nau acang dia tu tang nabe. No tana ubada jang biro kan di ludo kan music de kapian ya bian nabo bia. Kan music ya ro di kan jubi ro nau bawa ma doa bula. I nau bawa doa ro zati. Sara marana pelarai, tumbuh apa hobi me, no tumbuh apa yang jauh hobi me, siaru anaga bawa yau tua ye, anaga bawa di, siaru tiviran nau bawa pedua bi, si melu biora lagu, anaga bawa yau tua ye, anaga bawa di pesu ban pedua bi, sosoga pesu ban di ati pedua bi, elok gonga di pesu ban ma gonga lobe, no ayune duara taidot. Jadi, wujudnya poro tanah ubah dan kama wa tu dahau me, tu dahau yang gonga time me nak dua matua bula, nak dua aku matua bula, nak dua aku matua bula, berasa umle, era masuk dan tuari, no siu masuk dan tuari engkau, nak gua masuk naik mula, I era jauh biara, no siaruga, ati malay buari mijitu ni om cikir, anaga malay buari mijitu ni om cia umme, nipam maya maya macam. No siaru bawa masuk naik om cipta, no dah dah gu di abis sama abjo lebia, ada lu bawa miu cipta ka, no siaru abu miu, aku tu kan jauh abe bung aku cint, ha aku tu kan pian cobi lo popian cint, ha di kan di gua zangku tu bar terlalu lay deka, nabi lo biama biro di yau yau lo deka pian di lo pian cint, pian cint surai lo de biang biama melayu ni ulah. Ada lu bawa de, miu tu tu cipta be, tanda ya seyahaji lere, no, perisa tu bapa seyahaji lere, lu tu lu yulai de, ada lu yulai de ka, ha, sebeng seyahasuye, dausan ni siame, ero, eri dausan ni ni ne, no, sozoga siaru, samiana, jauh tera piandua bi, samiana ni atungze piandua. Ero berisa tu mubah dia tu itima poemnya sura ada inga senatan sura, no berisa tu mubah sewain tu mauin seyaha, eri sewain seyaha ya daus samya ke tu, mapa mabi aye cire inga cepari, eri inga senapa balelu mi awiza, tengkara wenya nayo tanayerna pata wirna tena ubadan, bawa zati zramarana. Ero siaru zramarana di bayu de, dah, no di zati ya muka acuh, zramarana muka acuh yang acuh aku piara. Ero eri dausan senapane di sebengu siaru cibi lo, era tu bawa bidwa cinle era siaru simbia lu yar, no siaga ro di maro eri sewain di suera ro mabalai buob ya, ero ro gudan yang le siaru mabio lai mibe, ero ku ane ne senaji lai lu yar, lebi lu cilai. Lebi band dausan ni masih gula. Eri dausan ni aku siaru biar ni deh inga senapabe dah dausan senaku bob ya. No inga senatan dausan senaku be. Lebi in le dua re kajaro. No di dausan itu ku bi itu mien mien dua gula. Ero le uzon dausan abdulle lumbi era wiza. Wiza nembi era nene le dua in tingkara. Tingkara le dua in wenya. Nau le dua nayo tanai na pata wirana. Era tu biang biang yang meleula, tapi jauh, no di syaru berisa tempat mana tanya lele hago, itu acang deku jauh deku, guna syaru senor acang deku jauh deku nebe, senlu yari, nauti cek, aduh tu masurat cio, aduh surat kala apa incha gu, aduh lu kore, kala apa incha ya pijar tiaru gu, no pijar tanah gu swebiro, era tanu besara apa surat pijar tanah gu swebiro. Adik Yesus bawa naga lo, no adi kala tunggu panca bare. Ero adik mana sih de, tiari go adik do, era awiza tengkara di adik do. Biro Yesus bawa mana sih de tiari, era Yesus bawa do berupa le guna siapa doare, wenyan nayau tanah pada wirna, tanah ubaran kama bawa daga Yesus bawa do. Biro naga do ma berupa male. Sati saramarana kera do dungba tibi. Biro leya bema achinya nase era kaupya amebya. Ero achinya nase ma siaru leu kawa maga ati achau ngabare ero.
ဒီဘဝကိုဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းတရားတွေကဘာလဲအဲ့ဒါပရိသတ်သမုတ်အယနော်ဒါကောက်ခိုင်းတာအဲ့တော့အတိတ်အကြောင်းတွေကောက်ခိုင်းတော့ဆရာတို့အတိတ်အဒုံမှာဆရာတို့ဘာတွေ့ရလဲအဝိဇ္ဇာသင်္ခါရဆိုတော့ဒီနှုံးလေအဝိဇ္ဇာနဲ့သင်္ခါရပဲလေအတိတ်အဒုံမှာအဲ့တော့ဒီနှစ်ခုကိုဆရာတို့အရင်ယူပါနော်ယူထားလိုက်ပါအဝိဇ္ဇာသင်္ခါရဒီဒါအတိတ်အကြောင်းပဲဒီဘဝကိုဖြစ်စေတာ ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလောက်နဲ့မရနဲ့တဲ့။နော်ပစ္စုပန်ဒုမှာလည်းကြည့်ပါဦးတဲ့။အဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့ဟာကကိလေသာတရား။မနေ့ကဆရာတို့ပြောတဲ့ကိလေသာ၁၀ပါးမှာအဝိဇ္ဇာဒီမောဟကိလေသာနဲ့မပါဘူးလား။ပြီးတော့ပစ္စုပန်ဒုမှာပါတဲ့တဏှာနဲ့ဥပါဒံကလည်းပဲကိလေသာတရားတဲ့။တဏှာလောဘ။နော်ဥပါဒံဆိုတာလေလောဘနဲ့ဒိဋ္ဌိကိုကောက်တယ်။အဲ့တော့ဒါတွေလည်းကိလေသာမဟုတ်ဘူးလား။ ကိလေသာကျင်တူတဲ့အတွက်ကြောင့်တဲ့အဝိဇ္ဇာယူရင်တဏှာဥပါဒံမှာယူပါတဲ့ဗျ။ဒါလို့ဆိုရင်အတိတ်အကြောင်းမှာအဝိဇ္ဇာယူတော့တဏှာဥပါဒံမှာသွားမထည့်ရဘူးလား။အေးအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲလို့ထပ်မေးရင်ဆရာတို့ဒီမှာကြည့်လိုက်လောဘမှုဒိဋ္ဌိကတသံယုတ်စိတ်ဆရာတို့ကြည့်လိုက်ရင်အဲ့ဒီလောဘမှုဒိဋ္ဌိကတသံယုတ်စိတ်ဖြစ်သွားတဲ့အချိန်မှာလောဘမဖြစ်ဘူးလား။ဒိဋ္ဌိမဖြစ
moha, loba, diti. Sit the long time of Yang Yukita. Era ye no middle payaga. Da awiza yu yin, awiza mohali. Awiza yu yin, da tana ubada mateba. The ruga Yang Yu lulu nida. So do I shab yo bibi, da no saru. Kudo kan agudo, baka melulu. Awiza tana ubada ni no kangamabanula. Pare sureha era, da ujorabe. Awiza tana ubada, no pido. Tinkara sura kandia. Kama bovagale kandia ve. Sharu kaudarin kanasakuba nasakuba kaudarin madula. Ero, tinkara yuene, eri kama bovaba tebare. Ke diniamale nene soraga tesia, shigana bovia. Ke gunaga shinwara tinkara tibuama ludeka. Kama bovazura dibuama ludeka. Babilo dibuama ludeka, te joma totea vale. Ero, Dilujareka, di kama buago, gunaga, no di wama lude kandi ne, dibe me yune, to atelubiora. Ero, sozoga lude edi tinghara kandi ha, kan lu zema chetware, sisi de de yubareda. No biro di sisi de chotware kaja, jane kanda di era, kama bualu yuba. Rose and tega lukware kama di sisi de de le chetware. Biro, kanda di de le chan yede, soro. Erago, Dina Kulun to Ereka, Tinkara, Kamabual, Yulai, Mayagula. Yadware to Era, Saro, take Gani, Dibuagu, Kissi, Chonga, Era, Nava, Biore, Agu Biore, a take Chonga Babe, a Waza, no, Tinkara, Dai in Utare, Birotana, Ubaran, Kamabua, Tate, Eri, Chonga, Vaja, Saro, the Pisso Mama, Chetevia, no, Gay, Saro, Pisso Banjunga, Babchimale. Erigonga Pisoba Adomaji Lido Winyana Yotana Pata Widana Dara Ategany Chudia Mugula Goa Soasia Biobi Daro Pima Mucha Pimesro Era Pisoba Achunga Valu Yu Piro Pisoba Achunga Vaga Gonga Pisoba Doma Ba Yuam Le Chanetumu Botana Ubadan Kamabawago Yu Ke Dimale Sozoga Daime Tana Ubadan Yu Awizama Baula Biro, no di Sharu Kamaboa Yuin, Tune Twebet, Tinkaraba Yu Zoroga. Ero Pisuba Jongava, Ate Jongava de Matu Dahula. To do Zarabe, the Ate Boadunga Shara, Awiza, Tana Ubara, Jong Kamido, Kan, and Mumu Luka Lube. Pisuba Moama, let G Dime, Awiza, Tana Ubara, Noga, Jong Kamido, Kan, and Mumu Luki Jarabe. Ke da Lutare Dika and Chubi, Naguaba, Septimile, Nagaboa. Anaga bawa cuma anaga dosa ruci lahido zati zara marana zati sura beritani nijin zaga ujin marana gatijin ero beteari ga beritani nibiro ubiro no dapet si duaari ti sunu adale ero teagu tua kawame suyen peru tua kawame nanyu dibe tua kawama bo dalo suyen gonga kani pisire winya nanyu dana pada wina be piama kawa ulam ya. Tajau siaro anaga acu ngaba galibe, no
ပစ္စုပန်ကျိုး၅ပါးနဲ့တူပါတယ်အကြောင်းတရား၅ပါးချင်းတူတော့အကျိုးချင်းတော့မတူဘူးလားဗျာအေးအဲ့ဒါပဲဒီအချင်းအနှစေဆိုတာဒီနော်ဒီအကြောင်းအကျိုးနှစေကိုသူပြောတာပဲကဲအဲ့ဒီနီးနဲ့လဲရှာတို့တန်တရားကျင်နေတာရှင်းလို့ရတယ်ဗျာနော်အဲ့တော့ဒါကဆိုပို့ပြည့်စုံတဲ့သဘောပဲအတိတ်ကဆရာတို့အဝိဇ္ဇာတဏ္ဟာဥပါဒံနော်ဒါဒီအကြောင်းခံပြီးတော့ကံနေမျိုးမျိုးလုပ်ခဲ့တဲ့အတွက် ဒီပစ္စုပန်မှာဆရာတို့ဘဝလာဖြစ်တယ်လာဖြစ်တော့ဝိညာဏယုတ်တနာဖတ်တာဝိညာဏမဖြစ်ဘူးလားကဲဝေဒနာဖြစ်လာပြန်တဲ့အခါကျတော့တဏှာဥပါဒံကွာလာပြီလေတဏှာဥပါဒံလာတော့ကမ္မဘဝကံအသက်လုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာတဏှာဥပါဒံလာရဲဆိုရင်မောဟကလည်းတွဲပဲလာလာပြီကိုနော်တွဲပဲလာပြီးတော့ဆရာတို့ကံလုတ်တဲ့ခံမှာလည်းပဲလုတ်စဉ်စိတ်စီတိတ်တွေကသင်္ခါရချုပ်သွားလို့ကြံရတဲ့ကံတတိအကမ္မဘ
Now, Bawa Jungaba, my Pibula. Now, Bawa Jungaba, Pitwain, Erosaruga, my Widana Pipia Milibia. Now, Winyana Yotana Pata, Widana Pipian is way. Sozo Abjore Taitana Uba and Gamawa Malaula. Lares when Jungaba Pian Tutau, maybe, so we know the Wam Madua Biamula. Era ne, da Jungaba, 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 and Tuani Rivia. Ero Saru Visa the Mupa, Jung, no, the Luzaru Pitian Yama. No, Saru area, Visa, Tana, Uba Dandi. Can Luzinga, no Kanga, a Jung de Aluzaru, no Pyogere. Eda de Magal. Saru Dikan Tuavi, Britani, Timenia Leve, Era will a Visa Tana, Uba Dangani, your Lanyon Nevia. No, Visa Tana, Uba and Lanyon Gonga Saruga, ha, no Kudo can Lubido. Not seizing Yavalu, Sharua, suit down like that. Suit down like in, no Sharua, the Geluji, Dikanda Diga, Eddie Napua Yaon Pura, baby. No Napua Yaon Pura, baby. Ero, Dikanga, Pavilo, Eddie Napua, Chesile, Mide Kajai, Konga Awiza. No, not seizing, not the me, not the Boazora, Shide, Lodua Yura, Awiza. No, Era, don't hit that, Tana. Dago Tiglu Jinaga, Swellanaga, Ubada. Dajo Dikan Jubi or Eraga to a Lanyon Bede, came in a Jubi, Dima Jubi. Dajo Sarua area, Wizatana, Ubada, and Lanyon Yama Saru Todopchitavia. Todopchitano. Dajo Saru Todia moves a Todia Puna. No Bahama Malu. They don't quip it of a Madopchit. ตัวเองมาตอบเจ็ดบาเบลูเองมาตอบเจ็ดเลยถ้างาเองงาเองเนี่ยเราวิจารณ์ตั้งนาอุบารันเนี่ยมาสวยบุล่ะสวยรอเอริอากุดูงานเอริมาตอบเชียงลูกดาวีต้องติ๊กองเนี่ยพี่อ่ะน้องติ๊กองเนี่ยสุดเลยนะก็น้องเสียดาวดาตาละเนี่ยเสียนั่นเนี่ยน้องสก้าสั่นลูกเอรันนั่นเนี่ยพิโอจีอ่ะเออดาวดาตาละดูบาเบลูเลยส่วนตัวน้องดิซีดักดูมาปามอกะ ปามอกะลุนี่แหละเฉยมาเด้ตัวลอนดอนซีตึกตัวหมู่ท่านอ่ะเด้เอ้อแล้วหมู่ท่านน่ะตาเอ็กซ์เชนจ์โปรแกรมผู้ก็ปามอกะดีล่ะดีก็ปามอกะผู้ตัวเอริตะเนตุนี่แหละคาตัวคุยนักคู่ตองเด้เด้ตะคู่ก็เป็นสแลมตีทวินตัวเด้อเล็กซานเดอร์แฟลมมิงด็อกเตอร์อเล็กซานเดอร์แฟลมมิงเนี่ยเนาะตีนใจกูคารวะปิ๊บไปอ่ะสิคุยไปบ่าเด้ No, quit below or Dr. Fleming Jarro Duha. No, the public cathedral of Bobia, a G. M. Nanji, the Eri Piachiku, jump up. No, jump up. Eri Basement Madrua, Uguri Lutara, the Yiji the Buguri Bobia. No, Ero Erima, Tua, Quia Resort, Tawan Kane Bugu, Tua Erali, the Quip, Quipitali Dopia, Ero, General Dobiro, Twitching Mari. Eri Luga, no Bamasima signed two mere, came out to see Jogalar. Ha, Jum Jog Babu, came out of the Ludisam Mille. The Chamo Babu, the Dr. Fleming's in Labiro, no, no said the Ludia. Dr. Fleming, less well, no said the Lubare. Erodua, Senji de Kajaro, Dr. Fleming, no, Oguboma, do ye, you two little Lutare, no, legally got one, less well, Bunhan Libole. แล้วโชลูเนี่ยแล้วสวยนุษย์เสร็จเลยสวยเองด็อกเตอร์แฟลมิงบะมาชินเนี่ยที่มาชินนี่แหละสวยปยาระบอบยา
No, Dara. Saru Buddha Bada, Tibi, Boati Piamabe. Through Tine dying, Dara, the Ana Unite, Rest in Peace, Mahogubia, through RIP, through Yi Tare, Oguma. A day they got Rest in Peace. No, Era Mammy Boati Pianitabe. Dima, through a suenida. Thing Aru Dima la Dwabido, no Sauniamis or Dima la Pieta. เออดอกเตอร์ตาลากันนอกตะคูตัวตองหยันเดขุยยีก็ญาติมานายงานอุ้ชุบตัวได้จอร์จเปียนเนาะ จงๆๆๆเลยติโตกูตัวย้ายพี่แล้วมาตัวพุ่ยไปแล้ววินน่ะเออทุซันเนี่ยเราดอกเตอร์ตาลามีเปลี่ยนน่ะบ่เค้าเนี่ยซ้อๆก็บาเป็ดลูกเนาะดิอตันดงๆๆย้ายตาเลยแท้มาลูชื่อลูล่ะลูไม่ใช่บ่ปูเปียจนเราก็ติ๊ดๆซิกๆเลยวินตัวได้ขาจ้ะเอ้อดิจอร์จเปียนนี่อ่ะตู้อุกกูมางุบตุ๊กท้ายนี่ล่ะตุ้ยๆเนี่ยหลูเด้เนาะดัสจัสฟอร์คัตเตซีบ่เปียยินจีหมู่อนี่เนี่ยบ่ เนาะดาก็จนเราဝင်မရစေကျွန်တော်တို့လာတော့မှာပေါ့ဒါအသိပေးတာပေါ့အဲ့တော့ဆရာတို့ပီရမစ်တွေเนาะပီရမစ်တွေဒီလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်3000ကပီရမစ်ကြီးတွေဒါအကြီးကြီးနှစ်เนาะနှစ်ဆယ်နှစ်55နှစ်လောက်ရတာပြီးတော့တခါတည်းဒီเนาะဆရာတို့အစ္စရေဂျူးဂျူးစီကိုသူတို့ကလုတ်သားနေနဲ့ခိုင်းပြီးတော့ဘာလုတ်တယ်လဲလို့မေးเนาะဘာလုတ်တယ်လဲလို့မေးရင်ဒါ ရှင်မယင်ကသေပြီးနဝရှိတာသူကယုံတယ်เนาะအဲ့ဒီနဝဘဝသူစံဖို့သူနန်းတော်ပဲဒါဒီပီရမစ်တွေကဒါဒီဘယင်းတွေဒီဘယင်းတွေသူ့မိဖုရားတွေရဲ့နောက်ဘဝစံဖို့နန်းတော်ပဲဒါကြောင့်သူတို့သေတဲ့ခါကျမမီเนาะဒီအလောင်းမပြတ်အောင်တခါတည်းအခေါင်းနဲ့အဲ့ဒီမှာထားပြီးတော့အသုံးဆောင်တွေရွှေတွေငွေတွေကြောက်တံပါရမီတွေเนาะအသုံးဆောင်အကုန်ထားပေးတာ เออไอ้จောက်ตําปรมญาณนี่เนาะตั้วจี้เย็นเนี่ยอมัตตมะเนี่ยบ่สิ่งตะลุงซะที่เพตั้วอยู่ไล่มีแต่ทุกข์เออแล้วตรุโหชื่อเลยเออน่ะเนาะดาฮิสทอรี่ดิชื่อดิอีเทก็ตะคุกๆจောက်ตําปรมญาณเออตั้วคู้อยู่ไล่มีไอ้ดิตัวตะนี้เนี่ยน่ะตีรอดาเว้ยกาไตปิรอตีเมซะที่เพตีบี้ดิจောက်ตําปรมญาณนอกเดียวเล็ดตัวไอ้ดิตัวตีอุ้มมาเว้ยเออลาเปลี่ยนท่าตรุมาบีกินเนี่ยเปียอดิเว้ยบ่าเลย เออดาฮอนเต็ดโซซารุขอเรดาดาเวฮอนเต็ดโซราตัวดีเนี่ยต้อผิดแล้วดาตุหาตุหาซอตุมาเป้บูบ่อย่ามาเป้บูโซราเอมาอันเดรีปิ๊ดต่อดาบ่ดายอกซารุซวยลั้นยามาซารุผิดไปเนาะดาซารุสุตองยินสุตองเนเนียผิดจะไปเลยโซเรหากะดาอภิธรรมากะดากองๆชิ่นไหนมาเลยแกนอกตะกันเนเนเสี่ยวมาฮะเนาะพระฤาษีสมุปากะเลยซารุสัมเมนาเนี่ย 33ခေပအလွာ၄ပါးဆိုတာစောစောကအတိတ်အကြောင်း၅ပါးတလွာပိစုပံအကျိုး၅ပါးတလွာပိစုပံဘဝအကြောင်း၅ပါးတလွာအတန်ကအကျိုးဘဝအကျိုး၅ပါးတလွာဒီ၄လွာပြောတာပါပဲအဲ့ဒီ၄လွာကိုစရင်တဲ့အစတ်၃ခုတိတန်တိဆိုအစတ်၃ပါးရပါတယ်အဲ့ဒီအစတ်၃ပါးကိုပရိစ္ဆာသမုပ္ပါအင်္ဂါ၁၂တန်ကိုနော်အဲ့ဒီအလေမှာစာမျက်နှာအလေမှာဆရာတို့ပြထားပါတယ်အဝိဇ္ဇာသင်္ကာရဝိညာဏယုတ်တနာဖတ်တာဝိရဏ เนาะดิอิงาเสนบ้ามาเออไอ้นี่มาชาวรู้ฉิไล่ยินอวิชชาติงคาระก็อติอจองเตียวิญญาณยุตตานะภัตตวีรณาก็ปิสุปันอโจเตียเอริอติอจองเตียเนี่ยปิสุปันอโจเตียดิอหลวะนกุเยอสัตติบาสัพဖြစ်ไปเลยเออติงคาระเนี่ยวิญญาณสัพพอดา 20ဘဏ်အကြောင်းတရားကတဏှာဥပါဒံကမ္မဘဝတွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီ20ရဲ့အကြာကအစကဘာလို့ဖြစ်မှာလဲဝေဒနာနဲ့တဏှာကြာပေါ့ဗျာပြီးတော့တခါခုနကပိစုပ္ပံအကြောင်းတရားနဲ့အနာကအကျိုးတရားအနာကအကျိုးတရားဇာတိစရာမရဏအဲ့တော့တို့နှစ်ခုဒီနှစ်လွာရဲ့အစကတော့ကမ္မဘဝနဲ့ဇာတိအကြာပေါ့အဲ့တော့30ရရင်ဘာလို့မလဲလို့မေးเสียရှိတယ်အဲ့တော့ဆရာတို့အတိတ်အစကတော့ဆရာတို့ အတိတ်ကဖြစ်ခဲ့ဆိုတာဒါလွန်ခဲ့ပြီပြီအနာကအစက်ကလည်းဒါသေတဲ့ခါကျမှဖြစ်မယ်ဆိုတော့မသေးခင်မှဖြစ်သေးတော့ဒါလည်းဇာတ်မှမဖြစ်သေးဘူးပြစ္ဆုတ်ပံဖြစ်နေတာကတော့အဲ့ဒါဝေဒနာပစ္စယတဏှာပဲဒီအစက်ကဆက်ဆက်သွားနေတာပေါ့
အဲ့တော့ဆရာတို့ကနော်ဒီကောင်ကခံစားမှုတွေပေါ်တော့ဝေဒနာအကြောင်းခံပြီးတော့တဏှာဖြစ်နေရင်အဲ့ဒါပရိသတ်မုပ္ပါအကြောင်းကျိုးဆက်သွားတယ်ဆက်သွားရင်တဘာပိတဘာဆက်မယ်အဲ့တော့ပရိသတ်မုပ္ပါတေချာကြည့်လိုက်ရင်ဒီတန်တရားကျင့်လေတဲ့ဒီအင်္ဂါ 17 တန်ဆိုတဲ့နော်ဒီယုံနံတရားတွေဟာဆင်းရဲတရားတွေကြီးပဲနော်ချမ်းသာစွာတခုမှမပါဘူးနော်ကောင်ကဝေဒနာချမ်းသာတဲ့ခံစားမှုတွေတစ်ချက်ကလေးဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်သွားတာပဲဒါကြောင့်တကယ်နော်ဒါကောင်းတဲ့ဟာတခုမှမပါဘူးအဲ့တော့ဆင်းရဲတွေပဲထက်ကထက်ကအဖန်မှန်လေးနေတာပဲတလို့သိလို့ ငါတို့တော့နော်ဒီတန်တရားဒီပရိသတ်မုပ္ပံမှာကျင်လေနေရတာဒါတန်တရားဝတ်ဆင်းရဲပဲကဲဒါမနေဦးကျင်တော့ငါထွက်ကျင်တယ်ဘာလို့မလဲဒါကြောင့်ကောင်ကအဆက်နေရာလေးဖြတ်ပေါ်ဗျာနော်ဒါကြောင့်မြင်မြင်နဲ့မြင်နဲ့ကြားရင်ကြားတယ်ကြားတယ်အဲ့လိုဒါသတိနဲ့ရှုံ့မှတ်ပါတဲ့ရှုံ့မှတ်ရင်ဝေဒနာပစ္စယာတဏှာမဖြစ်ပဲနဲ့ဝေဒနာပစ္စယာပညာဖြစ်ဖြစ်သွားရင်အဲ့ဒါတစ်ချက်တစ်ချက်ပ
ဘုရားရှာတော်မြတ်မာသုံးနေတာဒီမှာအဓိပ္ပာယ်ဖော်ပါတယ်နော်အဲ့ဒီဝတ်လို့ရှာတော်သုံးတာကတော့မူရင်းပါဠိကဝတ္တဝတ္တတ္တာဆိုတာစကလုံးမယ်ဝတ္တနော်ဒီစကလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကပါလေစက်ပြီးများချာချာလဲသလိုလဲပတ်ခြင်းလို့အနေရတယ်သူအဓိပ္ပာယ်ကလဲပတ်ခြင်းပဲ ထို့ကြောင့်အကြောင်းကြီးလျင်အကျိုးအကျိုးကြီးလျင်အကြောင်းအကြောင်းအကျိုးမပြပဲဆက်ကဆက်ကလေပတ်နေတဲ့ပရိစ္ဆာသမုပ္ပတရားကိုဝတ္တဝတ်လို့ခေါ်တယ်ဗျာကဲခေါင်းကအင်္ဂါ17တန်ထဲကကိလေသာတရားတွေအဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒဏ်ဤကိလေသာတရားတွေဒါကြောင့်သူတို့ကိုကိလေသာဝတ်လို့ခေါ်ပါတယ်ပြီးတော့နော်ဆရာတို့ကံတရားတွေကာမဘဝနဲ့သင်္ခါရကံတရားတွေဆိုတော့သူ့ကိုကာမဝတ်လို့ခေါ်တယ် ပြီးတော့ကံရဲ့အကျိုးနော်ဝိပက်ဆိုတော့ကံရဲ့အကျိုးဖြစ်တဲ့တရားတွေကတော့အဲ့ဒီဥပပတ္တိဘဝဝိညာဏယုတ်တန်လိုက်နာဖသဝေနာဇာတိစရာမရဏတာဝိပါကဝောအဲ့ဒီဝတ်သုံးပါးအနေနဲ့တဏှာကျင်နေတာရှာလို့ရှင်းလို့ရပါတယ်နော်အဲ့တော့ရှာတို့တဏှာကျင်နေတယ်ဆိုတော့ခါကြတော့ရှာတို့မှာကိလေသာဝတ်ရှိနေအဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒံရှိနေရင် ကံမလုပ်ဘူးလားသောဝါရှာလို့ရှင်းပြီကုသိုလ်ကံရောအကုသိုလ်ကံရောလုပ်မှာပဲလုပ်ရင်ကာမဝတ်မဖြစ်လာဘူးလားကာမဝတ်ဖြစ်လာရင်ဒီကံကသူကနော်အကျိုးပေးခွင့်ရဝိပက်သူရဲ့အကျိုးတရားတွေပြီးမှာကိုပြီးမစွင့်အဲ့ဒါဝိပါကဝတ်မလာဘူးလားဝိပါကဝတ်လာလို့နော်ဘဝတက်မှာစိတ်စီတိတ်တွေဒါပြန်ဖြစ်လာတယ်ဘဝတက်မှာနော်ဝိညာဏယုတ်တွေဖြစ်လာပြီးစိတ်စီတိတ်တွေဖြစ်လာပြီးဆိုရင်ဟောသောဝါပြောတ
လိုနေနဲ့လိုက်ပါတော့အနုတ္တိယမှန်ပြီလားအနုတ္တိယခုနပါနော်ဒါကြောင့်ဆရာတို့ဘဝဆက်တိုင်းဆက်တိုင်းဒီအနုတ္တိယတွေအမြဲလိုက်တယ်ကိလေသာမြို့တ်အနုတ္တိယဆိုတာအဲ့တော့ကိလေသာမြို့တ်လိုက်ပါလာပြီဆိုတာနဲ့ဟောအာယုန်နဲ့ထိတွေ့ရင်တို့ကကိလေသာဝတ်ပြန်မပေါ်လာဘူးလားပေါ်လာရင်ကာမဝတ်လာဦးမယ်ကာမဝတ်လာရင်ဝိပါကဝတ်ဝိပါကဝတ်လာရင်ကိလေသာဝတ်ဒါလို့ဆိုရင်ကိလေသာဝတ်ကာမဝတ်ဝိပါကဝတ်ကိလေသာဝတ်ကာမဝတ်ဝိပါကဝတ်မလဲနေဘူးလားအဲ့ဒါကိုဆရာကတရားပွဲမှာကြတော့နော်ဒါပရိသတ်နားလည်လောက်ဥပမာပေးတယ်ကဲကျက်မတကောင်ကကျက်ဥဥတည်ပြီးတော့ကျက်ဥကနေကျက်ကလေးတွေပောက်တယ်ကျက်ကလေးတွေကြီးလာတော့ကျက်မဖြစ်တယ်ကျက်မကနေကျက်ဥဥတည်ဒါလို့ဆိုရင်အဲ့ဒီကျက်မကျက်ဥကျက်ကလေးကျက်မကျက်ဥကျက်ကလေးကတန်ရာမလဲနေဘူးလားဘရောပြမလဲအဲ့ဒါတရားနာတဲ့အတန်းဒီ12နှစ်ကလေးရွယ်ငယ်ငယ်လေးတယောက်ကတယောက်ကဆရာတဲ့ကျမသေးပြတ်မယ်တဲ့ကျမကြီးသေးပြတ်မယ်အဲ့ဒါဟာမင်းကျမသေးလည်းမပြတ်ဘူးကွာကျမကကျက်ဥဥထားတော့ကျက်ဥကနေကျက်ကလေးပောက်ဦးမှာလို့ပောက်ပြီးကျက်ကလေးကကျမပြန်ဖြစ်ဦးမှာလို့အဲ့တော့နော်ဒီဆရာတို့ကဒီကိလေသာရှိနေသမျှကတော့ဘယ်တော့မှမပြတ်ဘူး။နော်ဒါလေဆရာတို့တန်တရားကျင့်လေတာပြောတာတနည်းပဲ။နောက်တစ်ခါဇမျက်နာ294ကဝတ်မျက်နှာပါ။ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆက်သည်အတိတ်ဘဝအကြောင်းမှစ၍ပစ္စုပန်ဘဝအကျိုးဖြစ်သည့်တိုင်အောင်အရှိပိုင်းတစ်ဆက်ပစ္စုပန်ဘဝအကြောင်းမှစ၍အနာဂတ်ဘဝအကျိုးတိုင်အောင်နောက်ပိုင်းတစ်ဆက်ဟု၍20ရှိတယ်။အဲ့ဒီ20မှာအဝိဇ္ဇာသင်္ခါရဝိညာဏံယုတ်တဏ္ဏဖတ်သဝေဒနာကရှေ့ပိုင်းတစ်ဆက်အဲဒီဆက်မှာအဝိဇ္ဇာကအရင်မူလ
Now the ga tana ubaram bawa sadizra marana now bind the zet. Erima tana ga yemula. Taja woman navaga awiza net nave. No saro tipping ye the bingo. No takare. Amipia, peroma piama pa on saruga. No da. Tugo pay shiamis in baluam. Saro a kind of piayu ne mayabu. Pinzi piayu ne mayabu. Amitiva two took the Misho Mabe, Tiromabe, Amipiape. Ti Time, Sharo Eri, Brisa the Mupa, no di Tanea, Chindera, Dagumalujin, no Buso ye, Womian Navapi, Awiza, Tana, Pia, maybe, Da Chalaina, Womia Pia, and Pibi, no, the Brisa the Mupa, Pulevi, Piapi, Ero, Dayo Sia Zora Biore, Awiza, no Netana, Chate Zura. Siaruga, Eri Awiza, Piayama, Bia, Sozo Awiza, Pona de Shitana, Era do Mian, Puyan, Dagua, Shulai Nay, Awiza, Piatwareka, Tanale Piatodabe, Awiza Machine, Saint Dukazam, Tintinji Polavi Bobia, Saint Dukaji, Tininjaja Polavi, Dukatisa Polavi, so in Tanalova, Matamedo, Ero Tanale Pia, Awiza Le Pia, no? Okay, Ero say happy games or Era Piovare. Pira awiza ye ajam. Sozoga brisa the mupama, awiza pisia tinkara, lu de lu horo, awiza ne sara, awiza di mula jaungla. Ero dima pide via, no dudia paima pide. Adwodia liva ja awiza pide. Eramaniga sarupiore, adwa liva. No, adwa liva. Muyet tui wizire dia liva, brudi lu, mania. Moha ye kama dawa sura, tu a loba ve. Pawa the waga, loba, data wa, diti, awiza the waga, moha. Eri loba, no loba do, diti do, moha do, chitney, the myaswe, ero, shadow, awiza, yama chipula. Loba chila, agudo se chibilia, loba mu se chin, moha chilava, moha de chilarabe. Diti, yuma, no go up chinidiswine, era go, diti gata, damu se de chinidiswine. Moha Pilada Pianabe, Doda Sitinle, Moha Piumabe. No, there was one Saruga, Boatin, Lenekama, Toga, Pridiva, Duka, Dominatari, Chi, Era, no, the Moha Pian Pian Chitabe. There was Saru Buddha Vadama, no, Mula, Jonesura, Shalu Maya Udevia, Dupia, the Lubiora, the Gong, Bajalule, Eri, a Jongju, Sandu Muga, Sevainu Chetwalu, no, Padli Chetwalu. Sharuga, Sevain Swain, Taniani, Sa Swedia, Sa Swelo, da Setwain, Asa Shidila, A Somo Shidila, Edalu Chenida. No, Asa Somishi, Lenin, Papa Lenida, Beta Babi, the Valenid Kajaro, Asa Lemishi, A Somishi. Tajau, no Buddha Vada, Buddha di Dawuchivira, Mula Jau, Ha Tarawadi, No Digavadi, Savido Pilla, Pisside. Mula jong dia minu mashani de matui nai mu bhaya de lu pyo de aro tui ko shin ni ga thuru aro ha mula jong so ra shi ya me the first cause kho ra paw bya no the first cause mula jong shi ya me thuru sha de ni thi sha lo ma tui ba aro phan sin shin ni ga ro thuru ga ro no di apai zi paw li thuru ga ro le aku ga ro le thuru ga ro khwan a chi ra ko ha nga ro bhaya thakin phan sin na ra a lo da mula jong so bhaya thakin be เออดาเจ้าก็ไม่ပြောတာတော့ပြောနိုင်တယ်ဒါမဲ့ကွန်းကဖီလိုဆော့ဖာစီတွေးခေါ်ရှင်တယ်လက်မခံဘူးเนาะဘာဖြစ်လို့လဲအဲ့ဒီ เออเปียลุไม่อยากเสียรู้พุทธบาตานี่เนี่ยส่วนพันธุ์สิ้นญ์ชื่ออ่ะหลูเราก็ไม่ชื่อนัดเราก็ไม่ชื่อส่วนพันธุ์สิ้นญ์โดดได้ล่ะเปียเสียรู้พุทธบาตามาพันธุ์สิ้นญ์ลงมาไม่รู้กูปริศาสมุปปะอาจารย์โจ้สับเหมือนเลนนี่ล่ะตะบาวะเตียฤทธิ์ไปตะบาวะเตียฤทธิ์อาจารย์โจ้สับไปแล้วขึ้นเลยที่แท้มาพันธุ์สิ้นญ์ไม่ป่าวเนาะเออพันธุ์สิ้นญ์ส่วนดูเนี่ยสอบไปอ่ะ 30
ဟာမူလအစတော့ရှိရမယ်အဲ့ဒါလို့ပြောတဲ့လူတွေအတွက်ဖခင်ကအနတ်မတ်တဲ့ကဒုတ္တမဟောတာသိကောင်းပါတယ်ခင်ဗျားတို့သွားမရှာစမ်းပါနဲ့တဲ့ပင်ပန်းပြီးတော့ပဲမင်းတို့နော်ဒါဆင်းရဲဒုက္ခတော့ရောက်တော့ပဲအဖတ်တင်ပါတယ်ကဲဗျားတဲ့နော်ဒီကဘာမြေကြီးမှာရှိတဲ့မြေကြီးတွေအလုံးလောက်စားလုံးသေးသေးလေးတွေလုံးထားပါခင်ဗျားဒီဘဝမွေးလာတာအဖေမရှိဘူးလားရှိတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအဖေအတွက်ဒီ
ပြီးတော့အဲ့ဒီအဖိုးရဲ့အဖေအတွက်တလုံးချအဲ့ဒီအဖိုးရဲ့အဖေရဲ့အဖေအတွက်တလုံးချချသွားတယ်အဖေအဖေလောက်စားလုံးနေကုန်သွားမယ်အဖေရဲ့အဖေမကုန်ဘူးတဲ့ဒီကောင်းတယ်ဗျာနော်တော့ကဘာမှရှိတဲ့တစ်ပင်နေဝါပင်နေအကုန်ခုတ်အစသေးသေးကလေးတွေလို့ဒီဘဝအမေအတွက်တစားချအဲ့ဒီအမေရဲ့အမေအတွက်တစားချအဲ့ဒီအမေရဲ့အမေအမေအတွက်တစားချချသွားတယ်အစတွေကုန်သွားလိမ့်မယ်အမေရဲ့အမေမကုန်ပါဘူး သိကောင်းပါလေ။နော်ဒါကြောင့်အဲဒီမူလအစပင်ပန်းခံမတော့မကြည့်နေပါလက်ရှိဘဝကိုကြည့်ပါ။နော်ဥမာယင်ဘမှာလှန်ဆူးနေတဲ့လူဟာအဲ့တော့သူ့မှာနော်လက်တလောလုတ်ဖို့ကအရေးကြီးဆုံးပါလေ။ဒီနော်ဒါရှာတို့ဆေးရုံသွားဒီလှန်ကိုထုတ်ပြီးတော့ဒါဒီအနာပြောက်အောင်ကုရမယ်ဒါမှသူအသက်ရှင်မှာပေါ့။အဲ့ဒါလိုမဟုတ်သေးမဲ့ဟာဟာခင်ဗျားတို့နော်ဒီကျုပ်ဒီလှန်မထုတ်နဲ့ เนาะเออดีหลานโกปิดแต่หลูบดูแล้วสอจุติขึ้นเลยเปียเนาะเออดีหลูก็บ่หมุท่านนี่ล่ะเลยเนาะดีหลานก็ตูเบยก็ย่าล่ะเลยเนาะบาตันเนี่ยลุกท่าล่ะเลยดูโชคเมยเลยโชคชาเนี่ยอะอภิไม่ย่าตันเนี่ยเตยมาเลยแต่เอาตึกก้าวมาเลยเนาะดอกกวงอ่ะดาเส้นทุกข์ฉิในเลยเสียรู้ว่าช้ําตาลูขึ้นเลยช้ําตาลูขึ้นไอ้เล่งเงินช้ําตายะในนี่ลุกป่ะสรเอาตึกก้าวมาเลยเปียเกเออบริษัทตมุปปะกวงอ่ะอาจารย์โจสั่นหน่วยหมู่ 77အဲ့ဒါကိုဆရာတို့ဘိသသမုပ္ပနော်ဥဒေသပါဠိတော်အဲ့ဒါအခုလို့ဆရာတို့အကြောင်းကျိုးသိပြီးရင်အဲ့ဒါကိုညတိုင်းဆရာတို့နော်မဖျားရှိခိုးတဲ့ခါမှာလေဒါထက်ဆိုဖို့ကောင်းပါတယ်ကဲဆရာတို့တစ်ခေါက်ဆိုပြီးတော့ဆုံးသတ်လိုက်ပါမယ်စာမျက်နှာ27ကနော်နံပါတ်1အကြောင်းကျိုးဆက်နွယ်မှုကနေပြီးတော့အဲ့ဒါကြည့်သွားတာပေါ့တခုပြီးတခုအဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရ သင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏံဝိညာဏပစ္စယနာမရူပံနာမရူပပစ္စယတဏ္လာယရဏံတဏ္လာယရဏပစ္စယဖတ္တောဖတ္တပစ္စယဝေဒနာဝေဒနာပစ္စယတဏ္ဏတဏ္ဏပစ္စယဥပါဒနံ ឧបាទានពិសយាបវៈបវៈពិសយាសាទីសាទីពិសយាសរាមរណំទោកត្រីទេវៈទុក្ខតោមនទុបាយាតាសំភវន្តិកេសរុ